yaitu ya kashatu and obudakiika 11 obwo niba nibutuyamba kusetoringa in n'abagyenyi baitu obumwe kuba nibahika omu ntebe zaabo then na technical team okuba nekora arrangements zoona kureba ngu twashutama. Banyeta Paul Abaho the political surgeon and of course ebiro by'okwezi n'ashatu na kimwe okwezi okw'okubanza really nikushusha nk'okwaija nikuhwa ahabw'okuba twaburayo obushaaha bukye munonga okutaaha omu kwezi okwakabiri. Now ekibuuzo kiri ngu obaire noogira ngu January ni mbi niyo ekureeteire obworo, ekibuuzo kiri ngu February yo already well katugire ngu okwakabiri nikuza kukwizira n'ebisya nari akantu eriizooba aha WhatsApp ngu kare ngu January ewede kati mugagaware so I don't know abantu baba nitubeherera okw'okubanza ninga but ningira ngu abantu omu biro bikuru nibasipendinga munonga sente. Kyakabiri abantu baba baine puraani z'omwaka nibazihendera tibakwenda kuzireka zihanginga bazipendinga munonga bahwamu bareka kwesaasira. Kandi school fees eba neija n'omwaka musya nigwija aho nihaba hariho crisis. Then omu Katoko road of course ahu ente eri hoona hariho eju. Ahu ente eri hoona hariho eju. Cities enyingi Fort Portal, ente na products, Mbarara ente na products, Kiruhura ente and halfway products. So nahabwekyo omuriisa weena ahu ari aine ebizibu. And mwijukye contribution ei amate, ey'enyama, ey'ente biine aha ihanga eri. I don't know oku turakihanduringye but kasita ekikuru gavumenti eriho neteekateeka and ours is to wait and see. All said and done, n'eizooba rirungi munonga ry'orwakashatu nka butoosha okubiri niyo program. Radio 5 kuriya muba nibatunga live and clear ahari 98.7 DJ Kanyama ekintu eki nakiconnectinga live and clear. Kandi aha Sky TV, turi aha Go TV, turi aha Star Times, turi aha Zuku, aho notutunga and free to air decoders. So toine ahu otakututungira sincerely speaking. Abari aha WhatsApp of course link neeba yaizire nayo otapingamu otufollowinga live and clear. Mwebare munonga mukurikye byona ebi mwaba nimukora kandi niinyenda kubagambira ngu twegyera eizooba twine ebintu nka bibiri, twine bibiri omuri kimwe na kimwe ekiri independent eki twija just kutaho opinion. Omuri ebyo nitwija kutunga ka appetizer kuruga Mitooma, ka appetizer nikaza kuruga Mitooma ku turaganiireho tutegyereize kyakiro nikaza kuruga Mitooma ahi tureebire abantu abamwe mbeho amaraka abakuru abakuru nibatyahana mpora then n'abato nibagira ngu mutuhikize ebyo mbireebire Mitooma. Ekishushani kya Mitooma nikiihaho ekintu kihango ekiri omu succession struggle. Waareeba Deputy Speaker ebi agambire, waareeba ebi Kayihura agambire nashusha orikutambika kuri owa Gen Kahinda Otafiire, Gen Kayihura ebi agambire nashusha orikutambika owa Gen mugyenzi we Kahinda Otafiire, then waareeba cheering eba eri enyima aho eyebembeirwe Honourable Kabanda and the team, noreeba team MK Mitooma is shaping up. Tinkimanya eki bakuteeka ba Gashom, Gashom ekirungi ari aha naija kutuyambaho niwe omu hierarchy ya NRM omuri Kiruhura n'omuntu muhango munonga by position and by experience so we shall tap into his wisdom. Then turaba kureebera omu rubaju ab'ensi ensya ba ba Jonani then tureebe of course from the other side of the blue the blue corner ow'omwami Amon. Omugyenyi ou twine tikwija kumubatharinga munonga politically he will just give his opinion then tumutware aha muramwa ogwatureeta. Now reka tweyanjure tubaramutyeho kakye kuturatyamukye nimbaraganisa ningira ngu Silver naija kuba anteekateekyeire trigger yaitu ya Mitooma ei turatandikireho kuheereza opinion. From the other side of the corner nibamweta Amon Nibarema FDC delegate. Beitu ebi ebitiinisa byo ahi nkabyanjurire tokabikwatsire. Ebitiinisa ni bikuru ahabw'okuba nimba ningyezaho kubikwataho kandi bingi. Ninkwataho kimwe nka hati nkwataho kimwe bwataho because almost he summarizes FDC in Mbarara. So Omwami Amon twakwakira. Ayesiga Omwami Rubarema. Enzaarwa ya Karamira Ningoma Kabira Town Council, Rwampara District, former parliamentary candidate owa Rwampara East Constituency, omuhagizi kandi omwebembezi omu kibiina kya FDC. Nka Paul oku yakigamba, ndi secretary wa works omu kibiina kya FDC omu kakiiko akakuru aku bakweta NEC. Kantware omugisha ogu ntabarise abantu, nomanya okwezi okw'okubanza nibaba bakyatabarisa omwaka, kwonka hati turiyo nituza kuruga omu kutabarisa omwaka kutabarisa emyezi. So orambugana omu kakabiri anyakuruka omwaka ekikonde kyakye. Nakuritsa fine nk'orunyankore kwonka ashemereire kukuritsa omwezi hati nituba twaza omu myezi because one month is gone no one month is gone Okay, kare. So ntabaritse abantu omwezi ogu ogubire gurimu eby'okureeberamu bingi. Nsiime nshemererwe n'abo abasingire ebigyezo by'ekyamushanju. Nyijuka bakuza kubikora nkandi nabagira ngu now at 30 years nkozire PLE, so nimanya ekikumanyisa kukora PLE okasucceedinga. Nshashe n'abagwire ebibuzo ebyo 800 y'abanya-Uganda, 804 niyo zikugwamu. Nangwa obu n'abari omu U because I mean abari omu grade 4 kufuna ahi bakuza nakyo tikyorobi, n'obu barabe kubaasa kuhafuna. Because ninyijuka nkantuura nkurwana na murumuna wangye, mbwenu akangira ati iwe UNEB nekubanja, nembanja ki? Ati kuheereza ebigyezo bina okakora marks 9, ondiijo akakoramu 91 omu paper emwe. Tugura ngu ogu owakozire 36 yakukira, 27 zoona nibagira ki? Nibazikubanja nabyo ngu You did 9 at P7. At P7 1993. Hey, tuza kutunga omugisha So, gw'okumanya buri omwe yakozire akyamushana. So Sure kikuza kutuyamba. And moreover, in a, lo, in a, lo, in a, lo, in a local school called Mwizi Primary School, the then days bakakujeta Marembo, sima batiraho ama radio n'abakutureba aha TV, koze ni ma chairman wangye Rushambuza, kamushabire yagira ngu nayeterwamu flu nomara January nayo ebaire eine amabeho mingi n'embeera nk'egyo abe abaine ahabw'embeera ei tukuriremu n'ebi tukurabamu allergies nizitemba. Hariho chairperson wa Kiruhura wa FDC omukyara Phoebe Kenvuma, nawe nakira kuba ariho nabimanya ku nkurugamu agira ati mwana wangye waaba hoona, so nantambura mukize Kenvuma nimba namuryamu orukwe. Kenvuma nashutama Nibamweta outside. Kenvuma Phoebe ari Kiruhura, niwe chairperson wa FDC wa Kiruhura. N'abandi abaingi abariho n'abaingi abariho aba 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 Mitooma nk'abu waagamba, I gotten a chance y'okugira ngu of all districts za Western where I took a rest from, noreeba kuruga obwa mukade wangye akufa ori aho notereeza nk'omwana mukuru, so I decided according to the to the health standards kweha one week ya resting. So since the other show, actually I've been in a, in a, in a free space in Mitooma, nkurestinga ebindi ebire bingi. Very good. Nahurira tugeze kugamba nkuzi Hati nkazireeba ezimwe noija ziriho kutuyamba kwonka noija kutuyamba nkoreeba. Simba abanyamitooma for a while, for the perception, I mean for the way they received me, the way they treated me, and I felt at home. It is Doctor nawe barakira kubigamba eka Kasese, ati I know Kasese is another way, home away from home. So I believe Mitoma is also my other Home away from other home away from Rwampara. All right. Kambe ndize kureba jana no kurekeza The hands-on experience. Now, Jonani. Jonani Kazone gamba ki? Kazo k'enshonga omwami Paul. Kwonka ekintu nokitindikore nikigenda. Munonga kandi aha speed nungi. Eh? Nokitindika ohurira ngu kyagiire. Speed of it. Actually nakwakira naba nataha nabo kandi nashemera munonga abo bakutureeba. Nimbaha ekitiinisa munonga. Omuntu kumara eshaaha ezi n'eshaaha za puroguraamu egi erikunkwataho n'eihanga ryangye akashutama hati nyine invitation nk'ei naanye kwija aha, ogwo naanankiza rukundo. Mbwenu niinyenda kubaramutsya omu muringo gw'omutaano, eri n'eihanga ryaitu. Ekirikunyambaho kureeba ngu nitugyendera aha same speed, enshobi ezi twizire kurwanisa niziguma ziri repeating. So hati ku ndikwija naaba nindabarabamu, reeba nka pastoral y'abaheereza, ahabw'okuba omurimo gw'omupasitori n'okushabisa omu wahikaho. Mbwenu just it is just a walk over. Everybody ari aho ategyereize Uganda erikwija. Ei ndikuteekateeka ngu neija kugarura akamwenyo aha. Ninduga Kazo kandi egomborora yangye nibagyeta Engari, kandi ekikuru munonga ndi coordinator wa NUP ahabwa disiturikiti yangye eya Kazo. Abarikutureeba mugumizemu nimutureeba n'abarikutuhurira aha radio ya 5, twombekye eihanga ryaitu, nituba turi gye, Uganda yaaba erungi. Nakwakira Jonani yebare kwija. Omwami Mushabe Gashoma. It has been long. Akaire kawe otakutayayira. True. Twakwakira Sky TV. Alright. Nashemererwa munonga my brother Paul kutwakira n'okutuinvitinga tukaija aha kandi hamwe n'okuganira n'abanya-Uganda. Niinyenda kugaita eiraka ryangye aha mugyenzi wangye kukuru ky'abaana kyamushanga abaheereza ebibuuzo byabo. Reeba nari omuntu ku akutwara omwana amucweka namucamura kwonka bagira ngu ozemu orutaro rutandikire aho kwonka abaana tibakongratulatinga nibeebare munonga. Okay. Nanyenda kuramukya abakutureeba nibeebare kutureeba abaturi aha Radio 5 nabo nibeebare. Eiziina ni Gershon Mushabe, District Councillor wa Kashonga Sub County omu ishengye erikuru erya Kihuura kandi NRM General Secretary ahabwa Kihuura District. Ruhanga n'owamaani webare kutuhostinga aba TV. Ebitiinisa wagambaho bikye hati nka bibiri. Niinye wabatsigayo nk'ebyo. Ebyo ka tube tugyenzire n'ebyo. Twakwakira Honourable Mukama asiimwe. So finally twine omugyenyi omu studios today, Mwami Albert. Ah. Ngira ngu omurimo gw'okubanza kuja Sky TV first of all. Eh, nigwo gw'okubanza Eh, kwija aha Sky okay. TV. Eh. Twakwakira yebare kuba naitwe. Ah, nakushemererwa Paul ah, na management ya Sky TV na Radio 5. Nashemererwa abarikutureeba ah, omu ihanga ryona aha channels zoona ezi murikutureeberaho. N'omurimo muhango munonga. Ah, nk'oku baabagambira nibanyeta Albert Muhairwe ndi omushomesa ah, omutendekye. Ah, ninshomesa physics na mathematics ah, mbarira secondary kandi ndi omwe omu baabandize kutureyininga new curriculum kandi tukagijanjaaza omu ihanga ryona niturituringa abandi abashomesa oku baakubaasa kushomesa new curriculum. Paul eriizooba yaashutamisa na politicians kandi yanta ahagati y'owa FDC na n'owa Nup mbwenu Ruhanga ankwateho. That ori service ori service provider toshemereire kurara na politician ngu abasitama nawe. So basically niija kugamba aha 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 kushomesa ahabw'okuba hati etaamu eriyo neetandika ey'okubanza omu mwaka ogu. Nk'oku waaba noobigamba challenges z'abantu ezi babaire baine financially beerarikiriire school fees kwonka okushomesa Uganda na government ekabitereeza basically. Nk'amashomero ag'okushanga niga hikinga school fees really nindeeba nihaba hatariho kigyendererwa kikuru munonga ahabw'enki nibongyeza school fees. We shall come back to that. Ok fine so omu studios twine Harmony, twine Omwami Albert, twine Jonani hamwe na Mushabe Gashum. Ningira ngu ningira ngu Bwana Silver ningira ngu Bwana Silver atuhereze trigger ya Mitooma. Producer atuhereze Mitooma tureebe. Tube niho twatandikira tureebe ebiri Mitooma kakye then tuhandoringe mpora mpora. Yes, Kahonda yes, aije Betty atwakire omu erizooba kyanga turi kye omuri Mitooma kandi omu agire mukoro akacweka ogu aku bayeta yatutwaramu. MK Omwakire Project n'akaari ka Mitooma munonga Baraza Honourable kandi Donozio nyowe Olivia oye! Kamusiime ninza kuba ninkutwara omu Kahonda maisho oye! na n'omukoro ogu. Nituza kuba nitugaaniiraho n'abantu nyamwingi aba aba bariyo nibatebeekanisa omukoro ogu kandi omugyenyi mukuru w'eizooba ni Right Honourable Thomas Tayebwa ori Deputy Speaker wa Parliament eya Uganda. Right Honourable Thomas Tayebwa eyanangiriize abanyamitooma okukira munonga abeebembezi okurekyera aho kuza omu by'obutegyeki ebirikureetaho okutaataana omu bantu ba butoosha ngu. Nyowe tinkazaga mu ntaro n'egi n'emwe. Haine abu naahurire bariyo nibangambaho ngu Tayebwa abatura ki? Nyowe tihaine omuntu n'omwe onkurwanisa. Obwo obwire mbwihe nkahi? Akaire kangye aku nyine hati naaruga Dokolo. Obwire bw'okurwana mbwihe kandi nabwo ndwanire ki n'abazaire bangye? So nimbashaba bahuumure titwine ou tukurwanisa kandi MK tihaine ou akurwanisa omuri Mitooma. MK yaagira mbagambire abariyo nibamugambaho ebintu tihaine ou kurwanisa omuri Mitooma. Mitooma abeebembezi nimbashaba tukore kumwe tukwatanise tutunguure disiturikiti yaitu tureke kutiina. Kwonka bata amaani gaabo aha kukora ebintu ebirikureeta entunguuka omu kicweka eki. Aha bikoni, tinyine muntu ou nkurwanisa omuri Mitooma kandi tinyine obwo bwire kandi tinyine n'egyo intention. Tikwo naahangira. Arikugira ngu obu tibwo bwire obw'eby'obutegyeki. Obwabaire akiikiriire Gen. Muhoozi Kainerugaba aha mukoro gwa MK Baraza gubaire gutebeekanisiibwe omu disiturikiti ya Mitooma eizooba rya nyomwabazyo, Right Honourable Tayebwa ashoboreire abanyamitooma ku Gen Muhoozi arikubakunda munonga. Kandi omukuru MK yaagira ngu mbasiime munonga ahabwa rukundo ei mwamworeka. Mbasiime munonga. Yaagira ngu mbashabe imwe nk'eminyeeto muze aha muramwa mutakaikiriza abaraaze kubateeka omu ntaro z'okurwana z'okwebaganisamu, muze aha muramwa gw'okuranga ngu mwakuuma eihanga ryanyu. Ahabw'okuba na munonga imwe eminyeeto, eri eri eihanga niimwe baraarisigire. Omuringo nigwo gumwe, Retired General Kale Kayihura, Owabaireho omuduumizi mukuru wa Pooriisi y'eihanga kandi obaire ori omugambi mukuru aha mukoro ogu ahigire abeebembezi b'ekigombe kya NRM abari omu butegyeki obwa hati okutebeekanisiza eminyeeto nayo ekabaasa kukikwatamu nk'oku engamba ya hati eri. Nk'omwebembezi wa movement, itwe nkaba historicals tureme kutiina abaana abo. Abaana abo n'abaana baitu. Kandi bariyo nibafiiringa vacuum, vacuum. Ka tukigambe, ka hati nimbaasa kukigamba ahabw'okuba ndi retired. Tihaine eky'okuba. Youth, youth, youth league ya NRM is dead. Youth league ya NRM is dead. Tukihurira, nyowe ntuura omu byaro. Mbwenu abaana abaana abo eki bakunshemeza nibakora eki NRM Youth Wing eshemereire kuba nekora. Nambwenu mukitereeze mukitereeze ahabw'okuba aba n'abaana baitu. MK nyowe nimumanya nkakura nawe nkamureeba nakura kandi nakura nawe. Atyo nikwo kusiima abantu ba Bushenyi Empango ahabw'okumukunda munonga n'obu aba ari omu bwebembezi. Ninsiima Ruhanga okureeba ngu nagaruka Bushenyi kandi nagaruka Bushenyi omu mashemererwa. Nkahereruka kwija Bushenyi mu 2017 independence. Ebyo bikiri aho, Captain Donozio Kahonda ori omuny'eishengyero ahabwa Ruhinda South obu abaire nagambaho na Sky TV ashoboreire oku amazire obwire buraingwa nagyezaho kutebeekanisa emikoro ya MK omu kicweka eki kwonka neyeremerezibwa arikugira ngu obwahati akozire ekirikubaasika kyona kureebeka ngu omukoro ogu gwahikiirira ahabw'okuba abantu omu kicweka eki babaire nibagukunda munonga. Memba wa Paramenti ow'ekicweka ekya Ruhinda South, nyowe nashemererwa omukoro kwija kunuwe. Omukoro gukaba gutebeekanisiibwe okuba Ruhinda Secondary omu kishaayi ebiro 12 kwonka ahabw'enshonga zitari zimwe na zimwe ezimwe ezi ntarikwetegyereza omukoro gwayongyerezibwayo banshaba nka memba wa Paramenti ngu nyikirize omukoro gwije owangye. Therefore, nyowe nka memba wa Paramenti nashemererwa okwemerera kwa kuriya ensonga ezabaireho tindikuzetegyereza kurungi. Ah, well, so mitooma nikwo eri eti. Omwami Gashoma kantandika nini? Eki ekiri mitooma nikijwekyera ki? Ebisongovu ka twatandika kuhurira abakuru nibongyera kurengyeza, ekiri mitooma nikijwekyera ki? What do you pick from mitooma? What I pick from there, nimanya nikinyoreka clearly ngu there is democracy in NRM, harimu competition. Of course democracy nikimanyisa abantu kucompetinga bakagamba bakafieldinga different candidates kandi nikimanyisa ngu twine different choices ezitukubaasa kurondamu abebembezi and akatare ka nikatunda kaba nikagyenda omu maisho abantu baba bataine ekikubateganisa nikimanyisa niha harimu nkebi abantu niba expressinga their views nibagamba eki barikwenda mbwenu ekyokureba abebembezi ba mitooma MPs bashatu ekibaireho eki barikugamba Emiko okwijayo noreeba abantu ku bashutamire waaba noreeba ebishushani noreeba abamwe bakaba bajwaire yellow abandi bajwaire abandi bajwaire t-shirts za MK n'esaati z'engofiire hati nikikworeka ngu omu nrm twine different choices in case President Museveni steps down hariho omuntu ori stand by kwonka kitari kugira ngu omuntu ogwo oriho omwineho ku araryeho. Mbwenu ekintu kyakomaho. Nyowe ningira ngu eki kiri healthy nikitworeka ngu harimu twine twine a variety of choices ahu orikureeba ngu omuntu naija nayebembera abantu kandi abantu niba expressinga their views. Kureka obumwe abantu abakwenda obundi kwenda kuza hare bakabitaho amaani maingi bakenda kurwana ahabw'okuba nomanya at times abandi engoha nomanya engoha Paul na bagyenzi bangye abari aha engoha ne survivingira aha nyamaju oba n'ente oba n'embuzi oba oba empunu netemba engoha tinkukimanya byona noija kukitugambira. Mbwenu ku orikuba noyenda kukitwaza otyo hati oshanga abeebembezi okutamu amaani maingi kuza hare munonga kuza okwe yoona. Ekikureeta ekyo niki? N'okushanga abamwe nibaba nibenda kugira ngu agire enyamaishwa ei yaatembaho asavayivingye. Mbwenu hariho okutindatiindikana. Hati ogwo agira ati naatembaho na mugyenzi wangye yaatembaho naamutangaho nitwija kuba tuta? Akashagama tikakanyuriramu. Kwonka nyowe nindeeba ngu eki ekikozirwe kiri healthy kandi nikyoreka internal democracy, nikimanyisa ngu twine different, twine variety of leaders, ogu yaarugaho hariho orikuzaho. Tikwija kugira vacuum kugira ngu ogu yaarugaho abantu nihabura ondiijo owaagira ata owaakurataho. So tihariho nshonga mpango munonga. Ahabw'okuba waaba noreeba abantu ni NRM yoona ni NRM. Kwonka NRM hati manya as we are going to 2025, 2026 turiyo nituza omu primaries. Mbwenu shi tutandikire kuza omu primaries abantu tibakwepositioninga? Nikwo kuza omu constituency ezindi noshanga Paul ayetsimbire ahabwa chairman wa district, Gashoma ayetsimbire, Mukago ayetsimbire, tumanya nituza omu bantu niturondamu akaruru mpora internally. Ahabw'okuba noreeba abantu noreeba abantu boona n'aba NRM baturaniire n'abandi aba t-shirt za MK. Mbwenu obunaku ku bwahikire abantu nituba nitubamanya. N'abandi bari abarikubaasa kuzamu nibazamu nitubonamu omuntu omwe. Nyowe ningira ngu eki kiri haizi tikiine nshonga. Ebigambo omu bururu bitaahamu ebi byona. Manya obururu politics nizo ezo. Tikirikumanyisa ngu nooza kuza noza kwekwata mpora mpora. Aa nihabamu rurangozi, nihabamu okunyororana, nihabamu okufukaana, then obunaku bwaba bwahikire niturondamu candidate omwe nakwata ebendera ya NRM, itwe aba NRM twena nk'oku waaba noobareeba aho nitumuza enyima nitumuhagira. So nyowe tinkukiramu buzibu kureka eki naakugambira harimu ekitiinisa kuza hare munonga kwenda ngu nyentsya harimu okwepositioninga, harimu n'ekindi obundi omuntu orikwenda kweshorerekaza. Minus that, the thing is okay. Nitworeka ngu NRM bwanyima y'emyaka 38, 37 erugire omu kishaka haine ekibaireho tikwija kuguma na muntu omwe ekya sole candidate n'ebindi n'ebindi ebitaaha bitwine aha. N'obu orikuza omu parties ezindi nabwo nokireebamu. You got FDC, my brother Amon's party, noshanga hariho aba Katonga hariho bari kwonka boona FDC nabwo nka oriya naija nayeteekateeka kugamba ahu arikufuuringa kwonka tiyakigamba but n'owa Katonga kwonka yoona na FDC eriho aho so tikiine burwaire. So Gen Kayihura nagira ngu Youth League ekafa. Youth League nyowe nindeeba ngu hariho misfiring ahari Gen Kayihura Sekiseso because waaza omu structures aine arimu twine eminyeeto right from LC1 twine akakiiko k'eminyeeto up to national level erikukora mobilization. Their work is to do mobilization and to promote the party. Owa youth league ku otarikumumanya waruho kwonka nagira ati nakora. N'omwana murofa naruga Kanyabyeru owanyu yarukuruga chairperson wa youth. Naruga Kanyabyeru. Naruga Kanyabyeru. So Youth league eriho yes. Orugacura kandi oruse kutura mobilization ako n'akantu kakye aha kigashobora kukora omu NRM omu kigo by the way. Kwonka my point is owa youth league eriho. Hati eki ndikwenda kukugambira in fact okugira ngu youth league teriho nakugira ngu structures za youth zitandikira LC1 zihika aha national level. Twine youth MPs, omu council twine youth councillors in every council at all Point level. of correction, Mbwenu waaba MPs nogira ngu are for national, not for NRM. Whether abasingire By the way, NRM but they are national for, your, for, leaders. for your information, to go to the to the national level, bakajyana flag ya NRM. Definitely I understand. They went with the NRM flag. So they were chosen, abaana bakaba barari omu parties ezindi. Beitu bo zibwinemu nibakye munonga. Kwonka youth barimu nibakora aha structures zaabo ziriho, omu national parliament barimu, omu district councils barimu, structures zaabo ziriho at, at all levels. Mbwenu bagira ngu youth, youth wing terikugira ngu youth wing yaija aho ngu ah eriho. Kureka General okugira ngu hati says they are dead. Akira tokumanya na Paul takumanya kuruga owawe. Okugira ngu okugira ngu okukora statement egyo kugira ngu hati bagire ba ba vibrant bagire amaani maingi ahabw'okugira ngu nibasapotinga mugyenzi waabo MK. which is okay but they have been there kandi mbwenu ku ku bari dead NRM ekasinga FDC na NUP kati ntibasinga omu area zoona kati basinga ekikumanyisa bataho nibagira bata nibakora Nitwenda kureeta debates omu youth, nitwenda kureeba conferences z'eminyeeto, nitwenda kureeba their views on But they, but they are there. You, you go to, you, you go to universities. These conferences have been there. You you have kuza mu universities nyingi. So nyowe Kuza kuaddressinga youth. nekomaho kare tindi mu university NRM niyo tekungwataho ninga ekyo nikintwa mukuru. Ati ekiri kimwe ekiri Okay, kugamba. finally, Gen Muhoozi Kainerugaba kutuma Deputy Speaker kumujwekyera. Nyowe tindi tindi wa protocol na hierarchy. Tikikushusha nk'eki nk'ekikukyendeza national character gaba yareza No. Deputy Speaker No. omu mikoro nk'egi. General MK ni presidential advisor ahari VR n'omuntu w'amaani kandi ni general kandi ari omu party emwe na speaker obu orikureeba nka speaker naaba ari mugyenzi we naaba ari MP nibaba nibakora kumwe mbwenu okutuma omuntu party kashi presidential advisor that is all political bavuga ngu presidential advisor bushika twine General Katumba Wamala kandi minister nobu atari omu politics he's there he's in politics so when he sends a friend ari omuntu omuri haihi you think there any problem kwonka ekikutwita noba nitwenda kwetungura all the time kuza ahaiguru so areeba omuntu orikuruga omu area egyo kandi ou abantu barikumanya kandi ou barikwikirizamu yagira okunjwekyera ohikye aha oreebe embaraza egi oreebe eki barikugamba there is no problem manya hati obu ori manager aha Sky TV tori manager mbwenu tokagira oti hoona shi mazima egi tokushuba kugihostingisa manager wa Radio 5 tibamudigredinga aa aha nokora nka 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 staff kandi oza omu Radio 5 nogaruramu gawuni zaawe noza omu ofiisi yaawe nozimbama ahu tukushanga kwonka ahu bakuta hoona nogira ota nokora so Kampala orareeba Tayebwa ni deputy speaker ku arikugaruka ahu ari Mitooma ni MP so wagira oti njwekyera nka MP omu kicweka kyawe otakabaire deputy speaker nari speaker you must first be what an MP so naba atumire MP ngu amujwekyere omu kicweka kye tinkureeba degrading or any challenge there and MK is okay. Nareeba ngu nangwa Gershom ku yaanagamba yanyutsya abanyankore ku bagira ngu ekibi ku kitaba kyawe ekintu ku kiba kiri kibi haza kitaba ekyawe wareeba omushaija oku ya okakihurira kiri seeri Gershom yanyangara nangwa nabanza kumusaasira ahabw'okugamba ahari Mutooma ariyo akiruhuura kwonka nyowe namwihiramu engaro ni General Secretary wa district kubura kumanya Youth League chairperson omu omu district ye abari aha kakiiko kamwe reero akemerera akakora statement eri huge ngu ori owakigamba ya misfiring how is a general hariho ababaire batutiisa wagira nangwa nobu hakwija okushoma okurikushusha ki okashoma nka aha by'okuzaara munonga kwonka n'ekintu kigwire kuhabura nyoko okuzaara Okareeta nk'amabega oti nyowe nkabishoma oti manya nabimaramu ki oti manya niki nikisigara nikisigara kiri aha munono nobu orikuba ori correct nobu orikuba ori correct kwonka omu migambire y'abanyankore nikisigara kiri aha bunomo kuhurira ngu nohabura nyoko oku arazaare so tinku naaba nindeeba Gashom nagira ngu General Kaihura na misfiringa as NRM is in concern Tinkumuhakanisa, tinkumucharenginga kwonka nimureebaho emicwe mibi n'okushusha oti yaaba tumwikiriza eki Abaganda bagamba. Kwonka ekitakuntangariza nyowe ebi naareeba Mitooma, Yesu Kristo obu baamubamba, abaamubambire bakarwanira ekijwaro kye atakakabire. Ku baaherize kumuta aha musharaba ngu waayereeba, baatandika kurwanira ekijwaro, baahika aha kukitanya ngu eki baabaire bataire kibooko kicwanyagurikire. Kwonka tikirabaisize nshoni kugira ngu buri omwe atwareho akaremu, Yesu ari aha musharaba naakibareeba akaatakakabire. Nikyo nikyo Petero yainamiire akaijuka eki Yesu yaagambire ati, Muryabareebera aha byana byabo. Hati manya ebyana byatandika kuruga mitooma. Hati nup tiyo bagizire ngu baije bwirire. Aa tukabagambira ngu mwije twagira ngu tiharimu karungi koona twashutama enyima. Hati mbibyo noyebuuza omuntu enshobe y'okubanza ei deputy speaker yakora ekireetera omugyenyi kwesaasiza yahika omuka aba atakagiire mukiyungu kukwata emboga. Shana nangwa eki tikubaasa kwikiriza ngu omugyenyi ayesaasize n'okugira oti, Munsaasire ahabw'okukyerererwa. Yaaba naayesaasiza ki abanyamitooma? Omukoro nigwo gwija, General takaijaga ngu yaashobyayo, kwonka agumise, Mutusaasire, oku okubaganisamu oku mukuhurira, n'oha okubatumireyo, n'oha owaababandizeyo kubaganisa? Omuntu kwekyengyera okeemanya ekibi, abanya Uganda titurikwija kugyenda n'abo abarikumanya ekibi kyabo reero ngu tuze kubakiikirira. Ruhanga atuheereze omuntu ori upright. Kandi twegyere n'omuri ekyo. Eki naareeba Mutomba kyanyoreka ngu tiimu ei twesigire Breakers. Nikyo naabaire naagambira omu puroguraamu yaawe aha nkagira nti nambwenu abantu baaba nibareeta egyo tiimu yaabo barekye kugisiigirira Purezidenti Museveni etamusiiga enshobi. I don't believe kugira ngu n'eye bakama baayo nitubareeba. Tibarimu abo abaatureetsire aha, abo ab'akasingye aku turikugamba nabo ba Kahinda Otafiire, tibabirimu. Aa, tibabirimu. Nikyo orikureeba Amani Gashoma ogu nimwesiga kandi nimukunda, nikyo orikureeba naabitiinire. Naagamba ku kumwiha aha muzindaaro nyina amarafu akwaitseho, takwenda kubahemukaho, kwonka nawe nobu akugamba nooreeba ngu tariyo. Gerard Gashoma ari arayegambira Nagira ngu n'obu nyine nabwongyeraho. Ndiyo ndi n'omuntu ori aha level ya Gen Kayihura, ndi n'omuntu ori aha level ya Honorable Mawanda, nindeeba omuntu ori aha level ya Deputy Speaker, nibaija kumobilizinga abantu, bamobilizingire omuntu otabaasa na kubaho omu iziina rya General MK. Nindeeba Karaika, nindeeba abakuru nibagaita n'abasya okutaho omuhanda gwa transition. Iwe ekyawe nikyo otakukireeba ngu hariho soft landing omu transition, ahabw'enki ekyo otakukitaho maisho? Why? Tihariho ekitiinisa ekiriba kihango munonga kukira aha kya nyineeka omu ka ye. Nikyo bagira ngu however much big a tree is, it can never be a forest. Aba bantu tibagira amazima. Kutandikira obwo eki yaanagamba, tinkubaasa kurwana na bazaire bangye, tinkubaasa kurwana na bazaire bangye, kandi ku oshutami omu ntebe yaabo batariho. Okurwana nabo noyenda kuuha? Noyenda kubataho enkojo? Mbwenu hati kukora enshobi noogireeba ogyemereireho, ogwo omukoro kureeba hatariho General Kahinda Otafiire owareetsire movement egi, owagijwereire eshagama, aba, aba, eh? Kandi kwiha hati yaagira ngu the, the system is dead. Ariyo nagyezaho kuhindura ekifiire, tirikumanya oba naakukishemeza. The system is dead. Thank you Kihura, you have done it really. Amoni oba ori Mutoma, oba ori Mutoma, dynamics na politics za Mutoma ezirikurugwamu ebi ebiturikureeba n'amaisho ebi tuhuriize amatu niki? Mutoma stands for what? Niki ekirikuteganisa Mutoma? Who is General Kirotha Firin Mutoma? Then ahabw'enki noreeka Honda coming kuba face y'egi mobilization? Then why ahabw'enki kutumayo Deputy Speaker? Then ezi equations ezi turikureeba omuri Mutoma, what do you get from this event? Ogu omukoro gukuhaire ki? Webare munonga Mister Moderator. Infact obu naaba nkweyanjura nagwa kuhitsya endamutsyo zaawe hariho omwishiki ari Rwengo so ku nasharinga ekishushani kyawe agira ati ewe nanka nanka flyer eh agira ati I would like the moderator ngira ngu wow ahurira ngira ngu wow not not kushenya amaka and and actually when I interrogated agira ati no liking by the way is on the on the the flyer I take ezo the n'endamutsyo compliments madam yebare. Aha now eh, n'abandi abariho you see as a scholar hariho omuhandiiki akagira ngu I wish people would, would, would drink their words and, Abantu ku banywa ebigambo byabo. and taste how bitter they are or how bitter they taste. Ngu ebigambo ebi omuntu arikugamba kuri nibihinduka nk'ekyokunywa. Yes, nyowe akaba orikukushara ninga orikukunurira. I feel sad mwari mpora obusaasi nareeba abateganisa munonga omu walk to work na after walk to work bakaba bari actually I used to call them bakifeesi nahati ninkibeeta bakifeesi. in the name of crime preventers bari ba crime promoters cause nibo babire bashuma omu byaro bakateera abantu abu twakomise mwizi twabahinduza the crime preventers kwonka baba crime promoters bakozirwe same person ondakuza kwatura izina kwonka abareba clika kugira ngu NRM youth league is, is, is dead. Is dead. Now, what is MK project versus NRM versus the crime preventers, from crime preventers to, N, to MK project? But ebyo byona, summing it up, Nareebamu ebintu nka bishatu eby'amaani ebi tutwire tukubagambira. One, captivity of events. Hierarchy ni hierarchy. Gashomu nomanya hierarchy. President n'owokubanza, vice n'owakabiri, speaker owakashatu, deputy speaker, I mean chief justice owakatano, deputy speaker. Nanka aba aba nanka presidential advisers bari nk'omu kikumi na mushanju abiri. So orangira ngu it is right for the presidential advisor kusitura number 5 omu hierarchy ngu gyenda onjwekyere. MP ari mu hierarchy ki? No, reka kwebuzabuza yakigambira egi sheeka nasigara ari sheeka nobu yakuba akuzire. So hierarchy timwe muragyenda unless you want to confess to the world ngu hierarchy timukugira ki you don't respect it nabwo tukakimanya. Turi kumwe? Now, two, harimu speaker's comments nazo nzirebire omu parliament zikwiruka zikukurukyera because tubire tuferirwe icon of democracy omukyara Cecilia Ogwal ati akayeta Imat kwonka hatabire yakura yagira abijukuru akweta Tati. Ngu tata omu rurimi orwabo nitumanyisa nyinenkuru w'abaana. Sipiika kugugurukaho haza ariwe ajwekire sipiika. Etari captivity ei nkugamba ni nka hati oku twakuba turi omu show etabaire enshonga oti hati byona nintekingira over kambanze nze kukora eki. Nangwa mbwenu akarango otakataireho. Hariho ogira oti watandika kukorora bakateekaho black out tukebuuza ngu obundi yanywa nk'amaizi ga mwakaana Eric come and sit in for him. Tushwaremu. You know there are people ashemereire kukora ekintu okagira ki okagira oti ogu yahikire kukikora kwonka tiwo. Abanyankore baine efumu. Actually n'Abaganda nabo barikugirambika gye kwonka eriisho ry'omukuru ahu ririkureeba nihagira ki? Nihakwiragura. Nabakwiragura. Waza kujwara esaati okarangana nibagira ati mwana wangye kotanyirira. Nobaasa kugira oti aah maama takumanya ebya generation kwonka haine eki akuba yareeba omu kukora statement egyo. One, why do we go for why do we go for succession? Ugandans are Ugandans in need of the succession? They need a transition. Yes. Not a succession. Because Uganda is not a kingdom. Uganda is a state. Is a republic. Twetaaga nanka succession, we need a transition. And transition eri eta? Abantu ba mitooma, you get imagine nokora omukoro ngu nagwo kuri gukarema, yo Ruhinda secondary mukwenda kukoreraho eri gye. Nimwija kusereburetinga amashomero ngu gaboneire gakozire gye. Enguuto shi zo ziriyo? Infact nyine akashushani aku mbaire kuza kusheyaringa nafunamu point of interest nashanga emotoka eyagwayo nkaruga omugambire n'obundi akasheyaringa akangagambira aha air ekeriya mutabani wa ba chairman Karyeija yaguka shortly after Kasesero town council nahika aha rufu nagimwereka ati omara ati ka n'eyaitu. Honestly ababaire bariho bakahwa n'amaani. Nkagira ngu n'obu eri eya sente okeegwemu because abantu abandi nabo baine obusaasi nk'obwo nibenda enkuuto nungi. People are no longer interested in this ebi ebiwards byanyu NRM teine league because nitureeba abaana bagwire, nitureeba amarwariro tigariyo, nitureeba amashomero gari kubi, nitureeba enkuuto ziri kubi, town council tiziine mashanyarazi, ezindi tiziine maizi, ngu muze mureete omukoro ngu weena gugambire abantu ngu iwe wareeta omukoro so what? Okay, yebare munonga Amon nituza kutunga ka break kakye. Nituza kutunga ka break kakye. Ku turatsya mukye nitwija ku if you have anything small then nitwija ku Albert do you have any comment on this? Any comment yoona aha nshonga ezi? Shana ku nkubaasa kugambaho n'abantu bari nahurira nibagamba ahari General Kayihura kwonka nk'omuntu mukuru is it wrong kugamba aha nshobi yaaba observingire yakora observation akagikomentingaho? I think it is right areebire observation omu omu nrm ku yaahika Mitooma yaagikomentingaho it's up to nrm kweshujuma ekareeba youth league ahu erikubura ekongyeramu amaani I think it has no problem shana baakicwa political. Kare anyway reka tuhumureho kakye edakiika zaaba ataano n'emwe just edakiika break y'edakiika nka ishatu ina oku turatyamukye nitwija ku Albert naija kutu kutuheereza ekishushani eki omu education abaana oku bapafomingire but also abakuza kushoma bo nibaza kushoma ki abari omu baza omu secondary nibaza kushoma ki new curriculum erimu ki then tureebe ahakuba twine some footage nizo turakozese that is after Gashom yaruga kukora ka comment kakye so nibareka tuhumureho kakye just we shall come back in a few. Sky TV, eiraka ry'abantu. Yegurire Zuku TV decoder na satellite dish eriizooba aha kabeeyi kakye 8,900 zonka. Kandi Zuku decoder aha 4,000 n'ekicweka zonka reero oshemererwe obwo orikwereebera channels nungi nka series, ez'abaana, music, amahurire aga local hamwe n'agaheeru y'eihanga n'ezindi nyingi. Yereebere Zuku Smart aha 1,200 zonka, Zuku Smart Plus aha 1,600, Zuku Classic aha 2,605, Zuku Premium aha 3,605, yegaite aha Zuku eriizooba buzima oshemererwe. Skylight Hotel ereetsire obuheereza bw'omurembe omuri Mbarara City ahi barikuheerereza breakfast nk'akatogo, omelette, rolex, shumbusha, chapati, chai y'amate, ey'omukaru, akatunda k'omurembe n'ebindi. Baineyo na kyamushana erikutandika shaaha mukaaga z'eihangwe. Nibateeka enkoko, embuzi, ekyenyanja, mucemo, obushaza, akaru, ekitookye, ekyozi, emondi, greens, obutura, eshwiga kandi eky'okunywa nikigyenderaho. Hey! Manya baine oburaaro burungi bw'omurembe aha beeyi nungi kandi waaraara Skylight Hotel Mbarara City, breakfast n'eya busha. Baine rooms eziri self contained, DSTV, security eri gye kandi parking neyemariirira. Baine ebaara y'omurembe, pool table, sauna na steam bath hamwe na conference hall. Skylight Hotel neshangwa omuri Mbarara City wahingura kakye aha Vision Empire oruguuto orwatoora Katete. Ijuka ngu nibo ba dayirekita ba Skylight Hotel Rukungiri. Ebirikukiraho teera nooti 779 18 58 38 ninga nooti 7 nooti 6 36 36 33. Oyagala kutema ku myaka waliwo ekizigo Oyagala akasusu kagonvu akatakadwa Anti aging cream atazira lususu Kizigo kya butonde ate nga kikolerawo VX Brilliant Shea Butter alongoosa olususu lwo n'aluziyiza okukaddiwa. Akolebwa mu nsigo za shea okuva mu ggwanga lya Ghana ne Senegal. Alimu ebirungo okuva mu German ne Italy. Bw'amwetaaze musange mu maduuka oba mu supermarkets wonna mu ggwanga. Bw'omusuubuzi jangu ku dduuka lyaffe erya Super Lady ku Park View Mall. VX Brilliant Shea Butter. Leka obutonde bukuyooyoote. Naye muzeeyi. Kenenula omubiri obeere mu mbeera ennungi nga weenywera Sauda Aloe Vera Drink akoleddwa mu birungo okuva e Saudi Arabia omuli black seed n'ekigagi. Tulina Sauda Pineapple Drink akolebwa mu nnaanasi ezaffe eza wano. Ha! Tulina ne Utamo Miracle Sauda Drink. Okumanya ebisingawo kubira Dokita Tayebwa. Sauda Drink kenenula omubiri. Eiraka ry'abantu. Zaabakana mushanju zaaramusha yitu ya kashatu 3 minutes to top of the hour kandi nituba twatsigazayo eshaaha yitu emwe edakiika nkaaga kugyezaho kugira ebindi ebitwahanuraho. Twenda tureebe abaana bariyo nibagaruka aha mashomero. Ekibuuzo eky'amaani kiri ngu omwana waawe naaza kuza nkahi? Naaza kushoma ki? Akozire ata we? Abaishiki this time aha Kyamushanju bakozire kukira aboojo. Ndimanyisa omukukora gye kwonka omu bwingi numbers aboojo bagiire. Ebi byona n'ebibuuzo ebi turikwija kutunga kuruga omu bakugu abari aha then naitwe twije tutemu opinion zaitu. New curriculum, enshoma ensya neeha? Kandi nk'eihanga twahikahi? Albert is an expert in that naija kutugambira ahi baahika. N'ahabw'ekyo then turebe ekigambo school fees. School fees ekahinduka ki ebiro ebi? Twagamba school fees nituba nitumanyisa ki? Ahabw'okuba nooshaba fees then okiza kandi nooshaba ebindi ebintu igana. So nyebuuza yo fees etari eki etari kiriya etari kiriya yo fees neeha? Nituba nitushashura ki? So ebyo nabyo ningira abakugu bariho bamwe mugashomire is an expert in that hamwe na Albert so itwe we shall open nitwija ku buildingira aho tureebe. Kwonka mbwenu Gashoma oine eki yatakwenda ngu kimanywe kandi tinkendaga omuntu kumutsigamu akantu before we go to Eric. Yebare, nyowe ekinanyenda ku my brother Amoni yagamba aha kigambo hierarchy. Kwonka niinyenda kumanyisa ngu obu turi aha twine offices zitarikushushana. Nimbaasa kujwekyeza nka presenter wa program egi kandi omwe abandi nibakumanya nka manager. Mbwenu niinyenda kworeka nka Honourable Tayebwa, eky'okubanza waaba ori MP nooba ori chairperson wa NRM constituency egyo. Naakutuma nka chairperson wa NRM constituency egyo, torikuza kumbuuza bingi. Then you wantuma nkoha? Eh? You Nyowe waakutuma ahabw'okuba ori chairperson, nyowe ndi presidential advisor, naatuma NRM chairperson wa constituency egyo. Torikuza tinkuza kukureebera mu kooti za za deputy speaker. Nimbaasa kukutuma nka kushaba ngu onjwekire nka MP. Nimbaasa kukushaba ngu onjwekire nk'ekindi kintu, tokukireeberaho. Niinyenda kureba Amoni hati waaba nooreega naarara Mafaabi aha ka atakukiza ranks muri muri omu FDC nimurwana. So omuntu ya n'obu akuba naakwebembera kwonka oine ahandi ah'okureetwa naiwe okamuteera. Kandi ekya succession, succession tituri mu succession. Nyowe tinkuhamya ngu hariho ekintu ekirikuzibira MK kwetsimba. Nayetsimba, Kyagulanyi nayetsimba, owa FDC nayetsimba, abantu nibarondamu omuntu. Kwonka ahabw'enki omwe ku akwetsimba ogira oti hariho ekiragiro omu constitution ya Uganda ekirikugira ngu omwana wa president atakayetsimba, ahabw'enki nogyeta succession? He is standing like other Nayo nebaasa candidates. kuba transition even through him. Neba eya MK nebaasa kuba transition, not necessarily ngu nogyeta succession. Bagiirira kutegana Mwami Gashomu, oriya ni first son, toyaba eby'okurabaho oku n'oku. First son ni general kandi ni face ya new revolution omu NRM. Exactly. So oba ori oha oba ori oha waruga kukiikiriza ekyo omu mutima gwawe okaruga omu fiction reality nekugira ngu oriya ni first son He ebya is. hierarchy nakyo nibibaasa kukora. So Hariho ka kati clarification kakye aku Gashom yagamba aha muheru. One, nyowe tindabingira nandara Mafabi. Ekya kabiri, omu leadership, twena turi omu leadership. Twena we were invited as NEC members. Kwonka karakukiza ranks. Was the secretary general, I was the secretary for works or am the secretary for works ari secretary general. Secretary So general. tukatwi aha Secretary general. ekibiina. No, take an example. Hati ezi eshaaha nayomba n'ogu as panelists. You can come in and separate us as panelists. Hati nayomba naiwe aba nabaasa kugira ngu kwonka wakora enshobe otashemereire kuyomba na moderator. Twahurira twahurira twaba turikwenda kuba obusinge twahurira hierarchies. No, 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 Amoni. Ayaturaire Amoni. Secretary General na Secretary for Works tibakingana. Tokagira oti chairperson wa committee naingana na secretary naingana na n'ondiijo orikuba nakurata ahansi. Ah, nabwo woona omwe namwo harimu hierarchy. Mbwenu waaba ori nandara omu maraka iwe akaba atakukiza ranks. So, Ngu Era nagira ngu tindaka Finally, tindaka ngira twara ngu abagyenyi batumire bari twagira obu wakuha information yakubi. Watumira akatunga Nyine nenda wamuhwera tukabugana. Ba ekyo tiyo main reason just nandi aku okwembeera ekwongyera kuhanguha omu NRM Natubiyaza okwimuka kubyandya. kwenda kusoma. Now nanyenda ngu maybe maybe katutandika nkabaza kya results oku abaana bakozire. Gashoma abaana b'ekyamushanju bakozire bata according to you? Ogu omwaka gwizire guta bakubuuza? Ngu wakomparinga performance y'omwaka ogu n'omwaka oguhweire, omwaka oguhweire gukakora gye. kusinga ogwo. Abaana 800,000 according to Abaana emitwaro According to me or according to the Reuters? Yes, na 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 because nanyuma ngu turi accurate omu figures the last Aka but at least turi kwonka 800 plus bagwa completely. Then abo nibakira abapasingira omu division omu division omu division 1. Ekyo nikwo kyemereire. Kwonka kandi nabwo kugaita 800 wagaruka wagaitaho abandi absentees abatarakozire nabo bari omu mitwaro almost nk'ebiri. Mbwenu oshanga almost 10,000. Owijwize P7 owijwize form kwonka tiyakora kigyezo. Tiyakora tiyakora. Hati aho oshanga hariho challenge oshanga abaana okwingana 10,000 Boona bagwire. life yabo tereka Life life yabo Omu academic. Omu academic not academic mbwenu timwe oku turakyeta ahabw'okuba abaana abo 800 abakozire bakagwa. Endagaano y'abanya-Uganda omu kututeekateeka nitugira ngu ku excellinga omu academic n'okuhandiika ebihandiiko nibwo wapasinga. They can be taken. Hati twaba aha bihandiiko tutakagiire ahandi ahu baraaze kwonka aha bihandiiko Aha bihandiiko excellence and according to the Uganda system nituba brandinga nka nk'abagwire nikyo kiri aha ground. So neeba eri challenge to many. 20,000 teri accounted for. 20,000 teri accounted for ekarugamu. Ahu yaagiire naho noogicondooza factor buri omwe akana bamwe bakaba nibatwarwa factors ezibatwara ni nyingi. Okururenginga okurya kuregisteringa emizimu kuruga kuruga omu lower classes okuhitsya aha kushwerwa okuhitsya aha kuremwa school fees n'ebindi factors niziba ziri nyingi. Okushwerwa okushwera okuremwa school fees N'abandi abu omu P1 na P2 nibagaba bari head teachers nibagaba baregisitaringa abaana batariho, n'okuza omu senior one na senior two omu government schools nabo nibaregisitaringa abaana batariho ahabw'okwenda kukanyisa UP, UPE na USE Omwana funds. ou turikuza kubara ngu tiyakora kyamushanju, t'owaijwize akabura kukora ebigyezo? Nitubara owarugire omu P6 What, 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 this one is also a bit technical. Nibagambira ngu eishomero ryakuregisitaringa enamba abaana b'ekyamushanju, minimum number nibaba bari 15, 15. Minimum number. Minimum number. Mbwenu sometimes oshanga eishomero riine candidates 13, 12. Hati omuntu acwamu kugira ngu ka registaringye omuzimu. Kumuha akasente namba. Sente namba etakagira eta? Etakarugaho. Ezo nizo challenges ezi twine kandi n'omuzeemi. Mbwenu oshanga owa registaringire omwana ari atyo, amuha noija bamubara nka absentee kandi n'extra sense akaba atagizire ata? Akaba atariho. Mbwenu egyo nayo neeba eri challenge kandi abantu baingi noshanga batagira bata? Batakukimanya. Mbwenu washanga eishomero riine babiri, omwe, bashatu, hati waaza kugaita aha national level oshanga abaana baagira bata? Baakanya. Mbwenu twatwara face value tutagiire kuza omu details, we take 20,000 etari accounted for. Exactly. Munaana eyaagwire. So egyo n'emitwaro ikumi. Egyo n'emitwaro ikumi. So n'ekintu kikwitsa ekiniga kandi kikutusaasa nk'eihanga kandi kishemereire kuba nikijumirwa and we need to find out why. Kandi waakuza omu factors ezikureetera omwana yaagwa nazo ziriho nazo ziriho ni nyingi ezikureeta ekintu ekyo. Kwonka some point of correction, egi term y'okugwa nikyenda ngu bagi controllinge kugikozesa ahabw'okuba omwana naaba atagwire kwihaho naaba ahaire bikye aha bi barikwenda kwonka haine ebi arikuba ahaire. Of course batabihikize bakuha nine nituba nituba tukubara nku wagira oti ngu fail. Twakahindura tukagata omuri nyankole nituba tugwire. So Albert, Albert okay tutandikire aha correction omwana naba atagwire naba ari ata that is one but two iwe aba abaana oku bakozire iwe oine ekishushani ki kuruga kuri omu ahi orikushutama? Oine ekishushani ki? Yebare munonga Paul. Okugamba aha results za za P7 shortly, primary nekikozesa nekikozesa system enkuru ei turiyo niturugamu. Niba measuringa nari nibaba nibareeba omwana bamubarira marks ezi aine. Niinyenda kuha nka example emwe. Baabuuza nk'ekibuuzo nk'omu mathematics, nikiba nikiba kiine methods nk'eibiri zirikukikora. Kwonka bagira tukozesa method egi, omwana oshanga atarikugimanya. Kwonka naamanya eriya, hati ku arikutayo paper ye omu UNEB bamugira ngu agwire. Kwonka we naakimanya kwonka naamanya kukozesa ogundi omuringo gw'okutunga answer egi. So nibwo buzibu obu twabaire nitubugana omu old curriculum. Eyi primary eki erikukozesa hati wa concludinga okagira ngu ogu omwana failed akaremwa nari akagwa kwombeka enju nakozesa method eyi orikwenda kwonka we nabaasa kugyombeka nakozesa endiijo. N'amazima okamushaba amatafaari kwonka we ku yaaza kwombeka ayombekyesa ebibingo. Ya ya n'obu akuba atombekyeise ebibingo ahabw'okuba kubikompeyaringa n'amatafaari kigwire. Kwonka nooyenda amatafaari aga burooka ago agarikuba gahiire. Kwonka we naabaasa kukozesa ago agu barikukozesa siminti n'omusheenyi akombeka same house. So kumukonkurudingaho okagira ngu ogu omwana agwire nooba ori omu Ngu ahabw'okuba enju ei yaayombekire ti y'amatafaari gari. Agu orikwenda nooba ori omu nshobi y'amaani. Kwonka according So nyowe na n'ekindi factors ezindi ezirikureetera abaana kushanga nibi niba nibatandika omu primary P5, P P4, P5, P6 bakiza kuhika omu kyamushanju bakareducinga omu namba. Harimu factors nyingi. Currently hariho distance mpango ahagati y'omuzaire n'omwana. Abazaire tibakikora murimo gwabo kumotivatinga abaana ngu baze kushoma. Noshanga mbwenu omurimo omwingi nagwegyekyerera abashomesa baaba bata hati ahu orikubaasa kuremerwa abaana baawe bataano no expectinga omushomesa oine abaana 50 omu kiraasi kubaasa omwana waawe. So abazaire baine baine oku baruzingiremu omu attachment n'abaana, parenting egarukire ahansi. Hati omwana arahuka kuraha akiza kuhika omu kyamushanju kandi okushoma okwo okuriyo nikurugamu old curriculum kubaire niku stressinga munonga abaana ahabw'okuba kuri exam oriented. Nashoma emyaka 7 wambuuza questions 12 then wakonkurudinga ngu ngwire. Aka n'akantu Ngu ebibuuzo 12 It is a small nibyo sample birikuza kucwamu space. emyaka 7 yoona ei Ei mazire nshomire. omu primary. It is a small sample space. So exam old curriculum egi ei barimu ebaire eri exam oriented. Hati estressinga abaana munonga, bakuraminga emitwe eyenda kubaruka. So nayo eba factor y'okuzibira abaana kuza kukora exams omu P7. Ekindi n'ebi issues za school fees. Government ekareeta abantu kushomera busha. Kwonka oshanga all the time abantu bari money oriented in educational sector. Ahabw'okuba bagitwire nka business niho barikureebera ahu kwiha esente z'okugaburira amaka gaabo. Hati oshanga nabo hati aha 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 supervision ya government aha aha district level oshanga hariho a lot of relaxation. Ba supervisors b'amashomero abari under DEO nari educational sector aha district oshanga bari batari funded one but two nabo bari bari too mbwenu amashomero nigaba bribinga banga kukora supervision ya government kwihaho bakora supervision y'amashomero kukira munonga private schools. So oshanga esente nayo yaaba factor y'okuzibira abaana kukora exams. Kandi n'ekintu kiri against the law ishomero kuzibira omwana kukora UNEB ahabwa school fees. Nambwenu abazaire nikyenda ngu babe babe mobilized wahika channels ziri ziri responsible nangwa n'obu okuza owa RDC nohababira eri ishomero noritwara omu kooti. Tihariho ekiragiro kirikubaasa kuheereza ishomero kuzibira omwana kukora UNEB ahabwa school fees. N'ekintu kibi munonga. So Albert, school fees kyo niki? School fees n'esente eza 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 nk'oku okuba noogura ekintu nk'okuza omu market. Nareeta esente ah'ishomero bakazeta school fees nimba ningura ki? Nooba noogura service y'okushoma. Omuntu orikuza kukushomesa, omushomesa naaba facilitated. Ku oraaba ori omu kiraasi nyekiro nooza kushoma nibataho amashanyarazi ogashashurira. Kiraasi ei orikuza kushutamamu neeba eyombekirwe. I'm talking of private schools ahabw'okuba government nizibazombekyera. Amaizi agu orikukozesa aha ishomero nigashashurwa. Stationery ku orikuza kukora exam hariho printer, ink. So obu obuntu oburikukozesa oburikukozesibwa kufacilitatinga Omwana kushoma. ebi akushanga ah'ishomero byona nibiba biine kushashurwa. Kandi ahabw'ekyo nonshaba fees, then okiza okanshaba ekyeyerezo, okiza okanshaba rimu, then okiza Toilet paper. okanshaba Toilet paper. TP, okiza okanshaba hati ebi byona school fees keeri neshashurira services. Hariho services ezi school fees erikushashurira, hariho na services ezi individual arikweshashurira nari arikureeta. arikureeta. Kwonka amashomero againe organisation nigabidetailinga waaza kushashura aha bank slip. Agira ati noshashura esente ezi n'eza church fund, noshashura esente ezi n'eza medical, noshashura esente ezi n'eza. Kwonka hati esente ezi washashura ebi washashurira byahwayo. Hati nitwenda ngu iwe oreete etiipi, oreete ekyoyerezo, mbwenu nk'oku orikureeta emyenda y'okujwara. Kwonka hati hariho n'agandi amashomero agarikubiporovayidinga. Mperize kureeba mperize kureeba some document, hati abaana abarikuhuumurika nibaza Mbarara High School tibarikutwara mattresses. Kandi haine n'amashomero agatarikubishaba hati nka Mbarara Secondary ei ndikushomesa nayo ebintu ebi terikuza omu details z'okushaba ebintu nk'ebi munonga. Ebi ebintu nibikorwa munonga omu private schools, bashaba esente z'okubigura bagaruka babibatuma, ziriya esente bazikozesa ebyabo. Kwonka nanye nyowe ka correction kakye. Nanye ndakushoboora akakye school fees. Hati school fees egi orikureeba, ekigambo school fees kikaija kare hatakaizire UPE. Then inside bakaba nibagyeta tuition fee. Tuition fee ku washashura tuition fee eryo ekeeza omu government UPE etakaizire. You would pay oshange aha receipt hariho yoona ni school fees kwonka harimu building fund harimu eki barikweta tuition fee. Tuition fee n'esente ezi government ezi amashomero gabaire gasubmitinga omu government. Nk'omu oshobora kureeba bakorekitinga omu mashomero, nikimanyisa ngu eishomero rya gavumenti rikaba riba riine either ziine building fund, ziine eza furniture, biine construction, then hati bareetsire development team ekikumanyisa platform BF, kwonka bakaba bagiramu ka element ka tuition fee. Tuition fee n'esente ezaabaire zisubmitingwa omu central government, auditors bakaba baija bazibara bazitwara, then ezindi ezatsigara zikora development aho. Mbwenu ekigambo school fees kikaba tuition fee niho kyatandikiire kwonka haijaho ebindi. Mbwenu hati ensi ahu egumenekanya, Obu nabwo ku oshangaho tuition fee, oshangaho building fund na n'obundi busente kwonka hati hamwe nihaija health nihaija development byagyenda bityo mbwenu school fees aho niho Now kyatandikire. Albert, abaana 800 na 2000 batari accounted for, abaana abo hati baaza kuza nkahe? New curriculum yanyu yo neebagambaho ki? Hati aba abaana abo kuri noogira ngu ba nibakorerwa omuri new curriculum egi, abo abaana tibarikubura ah'okuza. Ahabw'okuba new curriculum egi eine ebintu bishatu basically eby'amaani. One, neereebera aha world of work, abo abaana nibaza kukora. Hati nooreeba curriculum egi enkuru yo ebaire neefevaringa omutwe, eroodinga omutwe gwonka. Oshanga omutwe guri muhango munonga kwonka gutarimu mutima kukunda ekintu, gutarimu n'emikono kukora ekintu. Hati egi curriculum ensya egi yo neereetera omutwe kuba muhango kuteekateeka, egaruka eheereza emikono amaani kukora skilling, egaruka eheereza omutima kukunda ekintu eki orikuza kukora. Omwana n'obu akuba yaahika omu siniya tu akaremwa akaruga omu ishomero naaza omu welding. Hariho endiijo eri under eri under Directorate of Industrial Training, DIT, nibaheereza na certificates, certificate one, certificate, omwana orikuba oine certificate two naaba ari equivalent to a certificate nk'oku orikuza omu technical okashoma certificate. Omwana orikuba ori omu secondary ku arikuhika omu senior three, ahabw'okuba naaba yaaregisitaringire na DIT, Directorate of Industrial Training, naayihamu omwoga gw'okukora, a vocational field, ekiba eri entrepreneurship nari economics aze omu business, ekiba eri agriculture aze omu agriculture aspecializinge agire ati nyowe ka nze kumanya oku barikubaasa kureeberera ente kukamwa amate maingi. Kandi akikora baija UNEB eheereza abantu nari DIT bahika aha ishomero bobuzavinga eki omwana arikukora hands on. Obunaku buhika bamuha certificate agaruka agumizamu akimpuruvinga bamuha certificate ya kabiri. Ogu omwana nobu akuruga omu ishomero ataine certificate ya senior four naaza omu world of work. Kandi n'egi curriculum ensya egi egi ei twatandikire ne ne traininga omwana skills competence based yo eri competence based. Ku ndikutandika topic kushomesa omu kiraasi mbanza nkora outline y'ebi ndikwenda kureeba omu mwana naakora. Not omwana namanya nk'ekyo ekikuru ahabw'okuba kiriya obaire noreebera omu mwana namanya nabaasa kugaruka kuhandiika ebi namuhaire ngu ahandiike kwonka hati omwana nabaasa kukora ebi namugira ngu akore kukozesa emikono ye competence based hati n'abashomesa baaba nibagishomesa nibagishomesa omu muringo ogu turikweta triangulation n'akantu ka triangle nakora observation adiscussinga n'omwana discussion agaruka areeba product eri tangible ekintu eki mwashomaho katureebe under nk'oku nkugira ngu states of matter ebi twabaire nitumanya nka solid, liquid, gas naaba naagira ngu gas neehinduka eza omu solid by this method ninkikora abaana bakireeba nawe aija akyekorera so hati ekyo kinstiringa a skill in this child kandi omwana ku arikukora ekintu kyaba kisya yaakyekorera omu mikono ye hati aba interested kukora n'ekindi kidevelopinga omutima kukunda ekintu eki arikukora yes abaana baba very open to discover ebindi ebintu bingi munonga recently nkanyine abaana mbarira secondary omwana yakora project ya y'orutindo akareebera aha rutindo oru orwacwekire orw'omu rwera yagira ati ahabw'enki gavumenti etarikukora orutindo ruri digitalized rurikwigurira amaizi motoka ekihika kunu etakarishikire rukeclosinga ekarabaho ekiheza kuhingura rukagaruka rukaba open akarudigitizinga this side akadigitizinga kuriya ahagati rukaba controlled by a vehicle yayahikaho kandi yayahingura rukaguma nirwigurira amaizi nigagyenda yakora project ye but it is there in our lab konka ekeri initiative y'omwana ekeri initiative y'omwana akakiherera nkahi haine ebintu ebi yabaire aherize kushoma ebya physics yareeba a communal problem eyabaire eriho omu Uganda bakurozingire enguuto emotoka zikurizingire costs na distance yagira ati no from what I have studied ebi mperize kushoma omu physics I can really do this if the government can fund it and we get technical people to help me ekintu kibaasa kukorwa kiti kandi n'egi curriculum ensi egi eri cost friendly there is no reason amashomero gashemereire kuincreasinga school fees ahabwa curriculum ensi ahabw'okuba yo neegira mukozese available materials ebiri cost free ebibehinguririze ebicupa ebimurikunaga mukotsya ebintu ebimurikuhingura mukateera emigyere ebyo mube nibyo mwakozesa kukora a project a new initiative an innovation ahabwe kurugirira ebi mwashoma hati ogwo omwana yari mu ishomero ari omu senior two nagyenda naza omu world of work nakora ahabw'okuba haine skill ei ya developing ei yatunga yes ekindi it is not exam oriented eki curriculum hati ebyo ebyokuhurira ngu omwana ayihayo 8 tibiriho ebyokuhurira ngu omwana abaire ow'okubanza ekirikureetera omwana yaaba ow'okubanza n'okugira ngu haine owaaba owa kabiri so performance ye neeba yaaba determined by another person not eki arikumanya so twena nitubaasa n'okwihayo 30 kwonka nyowe washatu nimwe bagire ngu nasinga ngu wasinga kandi ruriya nooba just because haine oine washatu ahabw'okuba haine oine 30 nari waihayo 30 haine oine 31 nooba owa kabiri ahabw'okuba haine oine 31 hati position yawe nari obwengye bwawe obwata omu bantu bwaba determined by omuntu ogwo oriho not eki orikumanya mbwenu hati nitureeba omwana eki arikukora eriya observation ei nakugambira tukisikowaringira aho tugira ati eki naninyenda ngu omwana ogu mureebemu competence yabikora byona so ogwo omwana tumweta accomplished tihariho ngu yaaba ow'okubanza nari yihaye D1 nari yihaye D2 ahabw'okuba ekyabaire kireetera D1 8 kikakiba ki omwana akayihayo 8 ahabw'okuba ebibuuzo ebi wabuuza wariire nabishoma yagaruka yabireproducinga nk'oku wabimuhaire next day wagaruka okabimubuuza noshanga ayebirwe konka ogira ngu ogwo omwana ahikire ahabw'okuba akabikwata atarabyetegyereize atarabyetegyereize kandi na n'ekindi wabuuza katugira ngu ekibuuzo kiine methods ishatu wabuuza method emwe ei arikumanya Mbwenu colleague we owa kabiri orikumanya methods ziriyo ibiri ezi otaabuuza, waamugira ngu he is a failure. So it was wrong. Kandi abashomesa oshanga nibashomesa ebintu ebya rero science every day there is a new innovation hariho ekintu kisya ekirikwija omu science omu nsi omu. Kwonka oshanga omuntu nashomesa ebintu bya 1990, omuntu nashomesa ebintu bya 1800 ebyarugireho ebyafe oshanga hati omuntu hati waaba noshomesa engine ya manual, manual cars kwonka tizikiriho they are automatic. Automated cars eziri automatic so this new innovation niyo ereteire egi curriculum kuhinduka noshomesa ekintu ekiriho ekyabaire kiriho okikozesa nka reference kwonka oshomesa ekiriho omwana agaruke ateekateeke eki yakubaasa kukora. Omwana ku arikwija omu senior one twamushomesa topic y'okubanza tugisikowaringire aho Manya ngu competence ei naaninyenda omu mwana ogu naagimureebamu, mmusikoringira aha egyo topic, nrekodinga marks ze, manya ngu ogu omwana yaabikora gye, ari accomplished, haine eki arikuburamu, ari moderate, muyamba, remedial, nari ari basic, ari basic tihaine ebi naaninyenda ngu mmureebemu tabiine byona, ari basic, hati ngaruka nawe mukorera remedial ngu biriya abitunge. Okay, okay. Ninteekateeka ngu ebyo byona ebyo information egyo yoona ei oine, enyingi neeza kutuyamba waaba norespondinga ahari aba abashaija. Kwonka na paying interest. Now, ningira ngu okusapotinga ebi Albert yaanagamba, twine trigger just y'obudakiika bukye, ku turaarugyeyo, then niho nkwija, I think I will go back to Gashom kakye ahari eki, then tuze omu. Tuze omu political wing. So omwami Eric ka tureebe ka tureebe those innovations tureebe. Is passing through here and the oxygen supports burning and this carbon dioxide this carbon dioxide it is the one which was burning so when I press the calcium carbide in here the the pressure of the water and the calcium carbide there was a reaction whereby the carbon dioxide had evaporate from in here water and comes through this and here I had put some water so the pressure that was coming Ezikuba zirya ekimasa nizizi nizi niziripurayinga codes ezi ezi otiremu nayini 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 hati nayini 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 waaba otatiremu otiremu nka fayivu tiri wani ekimasa sefu yawe netakuba Passing through here and the oxygen supports burning and this carbon dioxide this carbon dioxide it is the one which was burning so when I press the calcium carbide in here the the pressure of the water and the calcium carbide there was a reaction whereby the carbon dioxide had evaporate from in here water and comes through this and here I had put some water so the pressure that was coming Ezikuba zirya ekimasa nizizi nizi niziripurayinga codes ezi ezi otiremu nayini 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 hati nayini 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 waaba otatiremu otiremu nka fayivu tiri wani ekimasa seefu yaawe neetakubaasa kwigura. Ekirungi ekiri ahari egi seefu omuntu takubaasa kukwiba atamanyire codes zaawe. The pressure of the water and the calcium carbide there was a reaction whereby the carbon dioxide had evaporate from in here water and comes through this and here I had put some water so the pressure that was coming Twatwenda twatwenda ngu eki eki Albert yanatugambira tugire eki twareeba n'amaisho. Ningira ngu egyo niyo kaniyo Nitwire nitushomesa ki? Every I have been teaching service more than 20 years. Kwonka n'ebikuba ebiizire it's just a matter of changing the what the language kwonka tihariho ekintu ekiri aho nikisya. Ahabw'okuba first of all noreeba egi nayo eine oku nk'abagira omu mwaka gwa kana hati haza ohika kuza omu siniya ya kana bakaba batandikaine n'ebi later on bagira ngu ah ngu twadayivatinga twagaruka aha kyakare nangwa nyowe ntungire challenge n'ekintu eki bakakitandika omu siniya wani mbwenu ku bahika omu mwaka gwa kashatu bagira ngu eki twakirugaho hati noreeba omwana agarukire ahari ziro Nibaza kukora papers nk'ezenyima. Tinakishoboorokyerwa ekyo. Senior fours, abari omu senior four hati. Bakaba batandikira new Don't curriculum. worry, take note. Eh, take note. Reka bakaba batandikira new curriculum. Kwonka let alone bahika omu siniya ya kashatu bagira ngu exams ezi mukuza kukora muza kukora nk'enkuru. Eki kyagira kiti. Mwazagaruka ahari what is. Mwazagaruka ahari what is And it's chemistry. true. Mbwenu hati eki kyagarukayo. Egyo ni setback. Two, mbwenu eki tikugambe eky'okupuresinga abaana omu positions still kiriho. Ahakuba twine accomplished, twine moderate, twine basic. Those are also positions. Ori moderate n'ori accomplished ebyo tibikugira bita? Nikimanyisa ngu ori moderate ari ahagati, ori accomplished haine eki aherize. Ori basic. Ori basic ariyo naatandika. Still nikwo kugira first position, second position na third what? Na third Ninga first position. grade, second Nari first grade nari second grade. It's just a matter of changing the what? The language. The language. Noora tinkugira ngu tinkushanga kwonka n'okuchanginga language. Then this thing that they are doing, twetineho labs. Practicals. Practicals have been there. Tihariho kiri ekiri aha. Practicals zibaire ziriho kwonka kugira ngu abashomesa aba bari weak batakugira bata? Batarikwikora. Abashomesa bari weak ninga laboratories nazo Ah, ah, some schools have got nice laboratories kwonka teachers tibakutayo baana. Mbwenu nabwo hoona still nabwo tikiine they have been there tihariho kisi mbwenu shi hati nk'ekibokisi eki omwana yaaba naakora hati nangwa nk'ebintu biri omu primary kwonka at secondary level hati nk'ekyo tinkuchallenginga system kwonka Omwana akozire eh, safe yagitaho na codes. y'ekibokisi. Ha, kegyende ebe niyo Okay, nindeeba at least nke at least nk'egyo. At I have no problem. Kwonka at least nk'egyo ku neetandika aha level ya primary. Then omwana ari omu secondary kushanga naakora ekyo. Hati omwana noba noba nasari nawe akashara ebipapura. Mbwenu oraba ngu I have no problem with that. Then niinyenda kugambira ngu ebi ebi agriculture yosireho. But beemwe kushomesa theoretically. Oshanga omwana aza omu class buri kimwe kyona, tibamuta mu faamu, tibamuta mu nte, tibamuta mu mwani, tibamuta mu rutookye, kwonka hati oshusha oti haine ekisya ekibaireho. Kureka hati amaani agagiire ngu please let's use the laboratory. Ku eri computer laboratory tugikorese, ku eri science laboratory tugikorese, ku eraabe eri agriculture ziri practicals tuzikorese. Kwonka still positions ezi waaba noyanga hati waaza accomplished, moderate, basic, those are still what? First grade, second grade and third grade. Hariho Kandi ekintu tu kyona ekiri positive omu nkora egi eky'okubaasa ekisya. Ekisya eki ndeebire Kandi n'okugira ngu n'okuhindura abashomesa especially aba secondary kuruga ahari approach ezi nibashomesa bakakoresa facilities eziriho baka lessons zaabo bakazita practical kandi ekibaire kiriho eki eki batakugira bata eki batarikukora kandi n'ekindi ninkireebamu inconsistency nagambira ekibaire ky'abaana ba senior four Nyowe nyine omwana agiire omu senior four bakatandikira bakatandikira ahari ebi. Then let alone bagira ngu no nituza kubuzibwa ebintu bya kare hati egi yaaba set back. Then two nobu okuza muha nawe ni performance hati obu akugambira moderate naaba aine three mbwenu mazete aka three points then obwo na accomplished then orikukurataho aine two point something then basic aine one waaba nabwo still grading ehizire eta ekiro. Mbwenu eki twakubaire nitukora tukabe nitu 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 pushinga parliament kuhindura aha aha nshomesa ya Uganda na approach ye n'okutukutwaza kwonka still eki turikukora eki nakyo. So you mean abantu bakashutama bamara obwire bwona barangira new curriculum baija n'ekikuru? Ba just just bakagira ngu muhindure aha nshomesa aha terminologies kwonka still tikiri aha kintu ekikuru not me. Amon, Amon where do you want to start from? Noyenda kutandikira omu ebintu byona because twaharibata obwire twamukiitinga kwiha omu politics ei yataza orimu. Naamuha obwire ngu abanze atutangaarize and I was nodding in acceptance ahabw'okuba naamuforowinga closely. Amon omwana waawe orikushoma okaabaire noomwetenga kuba ki? Kuba mu shape ki anyway? Eihanga eki eritakumuha niki? Wabare munonga moderator. Esi Uganda eine ebintu bingi by'okushesa n'okushemeza. Turi omu siniya ya kashatu, siniya four 1997, ati Kigezi College Butobere, the great siniya. Tiimu ya French teachers bakaza France. So ku barugire France bakora recommendations ezaresire itwe Safamoaz because 99, 99, 98, 99 tukatandika robust education system y'okore kugira ngu ba catching up tukore ebizamu omu November A level. Remember the then period 98 tukaba twine classes ishatu. Senior 6 ekukora March, Senior 6 eyakozire November na senior 5. So hakaba 2 senior 6s, 2 senior 5s. Zikwenda kuba nkaina kwonka zoona egyo eya rwagati eri senior 6, teri senior 6, eri senior 5 teri senior 5 because ab'ekyamukaaga tibakagizire ki? Tibakakigiiremu. Agahurira ati yokwenda kuhindura omu curriculum. Hardly over 20 plus years, this is what ebi Albert yashoboora nibyo what they brought. One, education ya Uganda yo eri eta? Obundi Gashom tinkumanya obu akora P7 na primary level, kwonka ebi bariyo bakukora tukaba tubikora omu primary. Mumanya ngu orunaku rumwe omu kwezi nimuza kugyenda omu kisharara. This is handwork. Mukureyo ebifunjo mubireete hamwe n'akaana ka P1 kareebe Paul owa P7 akubiruka. Mumanya ngu orwakashatu nimuza kugyenda omu ba Jonana hariyo ebigwigwi babireete muruke emirunga. Mumanya ngu aha muheru gw'okwezi gw'etaamu nimuza kukora emihini, nimuza kukora ebitebe, I mean that was the non-formal part though eri omu mashomero. Some schools bakaba babitwara bakoraho marks baziteeka n'aha report, other schools would do it for the benefit of the students or the learners. Artwork hari. Handwork. Bakabigyeta handwork. It was called handwork. In their wisdom. Or art and crafts. Nara munywani wangye one time I was surprised nka ndi omu central market naareeba eishomero rimwe n'obu ntarigambire abaana bakwija kugura omukyeka kwonka hati question yaabo yateekateeka omukyeka twagutwara guhwire nibaza kugira ngu gwaturema Now you copy and paste mugukomorore mure nahe nahe omugugu gwaburabire kuturahika tube nigwo twakora tugukorere ahaishomero. That is the competent based. Turi kumwe? Nari abandi bakuza kureeba haine ayiizire yaaza kutwara eby'ebikambi ebibakumisa akubweta obugwigwi akubweta obunanka obutami. Kwonka ebi ka nibisha obutami. Oriya yaagira ati ti butami ebi n'ebihuuzi ebibakukozesa. But at secondary level nka munywani wangye oku yakigamba. Two, NRM mwebare munonga omu myaka 38 kwita education intentionally. Ekiro nyine oruga Kanyaryeru ogu naruga nayo Kiruhura. Abandi munywani wangye yagamba aha platforms eziriho zikwereka mara school kutatwara mattresses hariho And how much do they pay? Ekyo nikyo nikyo ndiyo nkwiziraho hariho social media round etwireho tukwereka omwana wa kindergarten w'eishomero rimwe omuri Kampala nibaryeta Green Hill Academy nashashura 2,334,000. Kindergarten nursery class. Wabare, eh, where, where is my camera sini? Ako nyina nkagambe nkureba omu kamera. Eh, abakureba TV egi n'obundi abakuhika abakuhisaho ekitiinisa omwami Museveni. Mumugambire ngu nayebare kwita education akagikora expensive omu regime ye than ever before. Ngu noza kukwatira abantu competent based y'okuruka emikyeka. y'okuruka ebyibo. Ngu noyenda n'omwana owaruka ebyibo aze kukompitinga n'owagasha omu sipiika okushomera Ntare akwenda kuza kwesimba ahabwa memba wa parliament. Ngu noyenda n'ogwo omwana aze kukompitinga n'owa Kanyaryeru resettlement school akutandikira omu nursery at expensive at expensive pay akaruga omu nursery akaza omu P1 akaza omu senior akaruga kuza aha university akabona na marks eziramutware kufuna scholarship ya nkahi ya university ngu so noyenda omwana aruge Bugamba noyenda omwana aruge nanka ago amashomero go agu narebire za Kishabya za Zihezo agu ndebire za Mitoma gatiine ebibiina agu ndebire nanka bakwereka sorry kukozesa TV endiijo kwonka nkagareeba aha mahurire agandi omu TV endiijo oku side za Rakai ngu nawe noyenda aze kukompitinga n'ogwe in the tomorrow's market. Webare webare munonga. So eki gavumenti etakuha mwana nikya muno. Eh, gavumenti ekyo ekyeshemereire kuba kuha omwana niki? Environment ehikire. Nawe ki environment? Initiatives nk'ezi, new curriculum. Amashomero gari omushomesa yagambira gye ngu ekikutuma abaana bagwa ebizaamu obumwe abashomesa biine ebizibu ebiriyo. You see, a country like Germany, boona bakaija kuyombera Chancellor Marcel. Abagira ngu no, I have to pay high omushomesa ahakuba mwena niwe murabe nkahi? Itwe tukushoma, okushomesa eka last resort. Fact ku wabire oremwa munonga otagiire mushomesa oze omu mahe. Turikumwe? Because buriya akaba akareeba nka era nizooba rimwe. Kwonka nabwo baizire baagaribatamu omuri egyo emyaka ikumi ei barikugira ngu nibenda aine diguri. Nibenda omushomesa aze kushoma diguri y'obushomesa aije ashomese kuruga omu kyeka. Aze kushoma diguri y'obushomesa aije kushomesa kubaija omu imi. Ashome tibakwenda n'abantu ba buriijo aa nibenda abaine diguri y'obushomesa aha primary kwonka kuza kushomesa ki omu kyeka. Surely are we turiyo tukukozesa calculations ezi tukukora? Nari munywani wangye yagamba aha ky'ebizaamu nanye mbe n'eky'ebizaamu. As a government entity I have always told, said this, UNEB is a government entity. Omu budget nibagipuraninga bagiha n'akasente. UNEB egaruka eba negligent omu ha customer. Oizire akashashura emitwaro ye eshatu n'enkumi ina ya P7. Oizire akashashura emitwaro 18 na kanaana na kakaaga ya siniya 4. Oizire akashashura emitwaro 19 na kakaaga ya siniya 6. Egaruka ekora n'akarango ngu yaakora na X tiyareebeka. Yes, tinyangire there are circumstances. Naabaasa kuba yaafiire, ogwe naabaasa kuba X. But waashanga ngu yanga twine X zikurenga emitwaro ebiri, omwana yaagira omu P1 bari emiriyooni ibiri, bari miriyoni ibiri. Bakaredusinga bakaza aha mitwaro nshanju n'eshatu. Nshanju n'eshatu hakarugamu emitwaro ebiri hakaba 71. 71 hakarugamu emitwaro munaana ekagwa almost mwenda bakaba 63. Really nituba tukugaita ninga nituba tukwihaho. So Uganda needs a serious wake up. On education sector. On education sector because eihanga tihaine ihanga eryarakabaireho eby'obwegyesa bitari to the standard. Era nikyo nikyokureeberaho ekyamuheru munonga. Omuhangu Mahatma Gandhi ku yaagiire kufa, Abahindi baamubuuza, Tugambire ebintu bishatu ebiraakore India great. Eky'okubanza education, baahandiika. Mwamara ngu ekyakabiri education, nati mwangira bishatu, imwe baahandiika. Ekyakashatu education, buri activity erikwija omu education eine omugasho neetandikira India. So twaba twine eihanga erikyatuta omu kahugye tukaraba oku, haza nooza kuhurira n'obugasho in fact nakusiima obutakigamba, nooraba NRM abaingi bagira ngu batakaabata omu rubuzo abaana nibatwarayo omu kubaasa. Nataku discussinga politics I mean, as an I mean, I was I mean, discussing as an era nikyo educationist. nakusiimira. Abaingi nibakozesa egyo egyo sadistic statements actually niiniyora niyo ei naakugambiire. Why should you produce classes kugira ngu owa Paul aze municipal ayiheyo second grade? Tibwe? Then owa Jonan aze Kenshunga oba nanga oba Kenshunga oba Air ayiheyo ayiheyo fi nanka abure grade and you are lucky you are happy ngu oine president omukyara we ni minister wa education. Thank you. Okay, abo niyo bari munonga. Watamu politics mpango. But that's true. You can't avoid, you can't avoid. Now, Jonan, omwana abaire nashoma aheza ekya mushanju. Tubuuza ngu egi emyaka mushanju, emyaka mushanju natandikira omu P1 but remember notandikira manya nkahi, nursery, manya middle, manya what, P1. Almost emyaka nka ikumi kuza kuheza P7. Tubuuza ngu omwana emyaka ikumi nabaasa kukora ki? Ngu aa naqualify kuza omu senior. Ashome endiijo emyaka egyo ena. Tuheza ngu hati ogu owaheza emyaka ena aqualifyinga kukora ki? Ngu aa naqualify kuza omu HSC. Aza omu A level akunguuta egi, ogu naqualifyinga kukora ki? Ngu aa kuza aha university. Na haza aha university aheza then ngu hati naqualifyinga kukora ki? Ngu naqualifyinga kuronda omurimo. So hati hati abashaija batugira ngu now n'omwana n'obu akurugiraho omu senior two naija kugira ati nyowe. Twine ababaasize kuheza siniya fo nkaba bize kwonka hati ahi ngambira nimbaasa kuza omu welding, nimbaasa kugira eki naayekorera nkanye. Why ahabw'enki tutakusiimaho ekyo? Titukabura kusiima byaburiho kwonka titurikwija kubura ku consideringa eikumi eririkutaaha kugira ngu tusiime eigana eririkuragurwa. Ahabw'okuba puroguraamu egi ninyebaza owaagiteekateekire akagyeta oku biri. N'obu haraabe harimu ab'okwija bakagamba oku biriba, egi puroguraamu nibagyeta oku biri tikugira ngu n'oku biriba. Because eki ka nyenda kumanyisa omushaija ogu eki baamutwarire aha training. Gavumenti nka nyowe eiraka ry'abanyigirwe, njwekiirwe abanyigirwe bagyenzi bangye omu Uganda omu. Nitubaasa kubagumisiririza ebi byona, kwonka eky'okureeta orugyezigyezi omu education nitubaasa obutakigumisiririza. Ku ab'okwemerera aha nguuto nitubaasa kwemereraho. That's why you see this gentleman, obu orikureeba naatureeba nk'abatakwetegyereza, mbwenu titumushobera, the guy is provided with what is necessary. Omu mutwe naayereeba akiine kandi bamujwire amatsiko ngu Tiyakishoboorora atakiine. Kasha akiine nikiza kubaho. Hati oh this one yabugira ngu aine emyaka 20 omu bushomesa ebi arabire omuri bingi kwonka tibukabahoga. Nareeba yahakanisa amaani mingi Gershom ku yamugambira ati ebi barabuuzibwe tibyo orikumanya. The the paper eyi UNEB y'omwana wa siniya eya kana ei arikuza kukora sebo bakubiihire. Ebyo ebi batwire orugyezi-gyezi barwihire omu parish model barwihire omu omu myoga hati barureetsire omu education. Omuntu naija bamubiiha bagira ngu egi parish model neeza kukutunguura omu Uganda one million neija kukuhitsya omu nsi ensuubizi. Ngu bwanyima y'omwaka ngu nooza kuba ori bujodero. Bo nibiiba biiba emishoro ya gavumenti bahika kwiba amabaati baguma nibetenga. Reero hati baija bakubiisa million bohoreza nkaabo abakuta omu koosi bakatraininga aija kuhuumuriza ati tiwaakira mbwenu hati omwojo bamutwire orugyezi ruhikire omu education omutsigazi bamuprovidingire with what is necessary takakitiireho ekikanga we naateekateeka buzimazima ngu eki aine yakireetera abanya Uganda naagira kiri omu siniya agira ati tinkumanya ebiri omu primary. Kwonka twaba nitwenda kureeba, nooreeba yaahindwire n'engamba itwe omu kuragura hariho endwara ezitakukira. Omuntu nitunoorora tukumuheereza ebikweta supplementive treatment. Hati egyo waaba nooheereza omuntu, waaba nooragurira omuntu ow'endwara etakukira, torikwikirizibwa kumuheereza mubazi otagugambiriire. Waaba noomuheereza ARVs, torikumara gagimuheereza nka naanye ninkuhonga omutwe. Tinyine obwire bw'okugamba nawe ahabw'okuba nimanya ngu aka ku naakuha nooza kukira. Kwonka kugira nimanya ngu AIDS ogu omubazi ogu naakuha tokukira, ninteekwa kutwara obwire kukuheereza amatsiko okukira kwawe kwiha omu kanwa kangye. So this is what the man has. Ariyo naaza kuragura endwara etakukira. Shana yaaba naagambira omu murembe ogu oku biriba. Abantu abarikwita education system they are knowledgeable kukira iwe ou beegyise oku oine okwegyise. Hati ogu okwegyise we akeegyerahi? Now ahabw'enki bakwegyesa emyaka ikumi n'engahi okatunga degree ezi oine hati ekyo ekirungi bakakutwara omu course? Tiharimu burungi omu myaka engahi kuza kukaha degree okwo noshoma ebyo ebibi. Hati ekirungi bakutwireyo wamarayo esaaha egi bakuta omu koosi y'okukwegyesa. Niwe education minister owatureetera. Mbwenu niworeka obubi bw'eki bamutairemu. Okashoma emyaka mushanju ya primary tibakwegyesa birungi ebyo, bakwegyesa eby'abaana abagwire. Omu secondary nikyo ekyo. Hati wabaire omushomesa bakwihire omu bashomesa bagyenzi baawe bakutwara omu wiiki emwe. Ngu yo nibagyeta manya ni course maani ki bakuta aha course wayegyeramu eby'omunya Uganda mbwenu notekateka ngu ebintu kuwabyegyire egyo emyaka yoona ku noshusha ki? Kwonka Uganda tekubaasa kukikuhereza ahakuba tikyo kigyendererwa kyayo ahabw'okuba owagashoma ari Canada nabishoma nakwija ategyekye owa Germany obwo nagamba ori kenshonga so kiri set Ebi ebi oriyo noogamba abaabikwegyeise haine ahu baabyihire. Hati bo omwana naakuheereza eky'okureeberaho ogu niwe kansara ow'omutindo ou twine aha. Hati omwana owa Gashomo we tari haaha, ari omu mahanga ahu barikushoma omu nshomo egi. Hati n'owa Germany nabo bariyo nibamurindarinda ngu aije atimbe eiziba. Nikyo ry'omwana wa Gashomo. Nikyo orikureebera iwe oriyo nooheereza abantu eki barikweta counseling ngu abo abaana tibagwire. Ngu ogwo oine ashemere mukaaga ngu we tagwire. Ngu banu bamubeherera ngu kureka haine ebi atahikize. Hati mute? Hati mute? Hati nk'ekyo nokigambira omuri Uganda, omuzire otwire naaha fiizi, omwana aine U. Omurugi oti mpano otagwire akozire ki? Kandi hati iwe deeba educationist ori aha, Mbarara secondary nimumwakiira? Mubareetere ka mwineyo. Now hati oreeba ngu omuntu ariyo naaguumaaza bagyenzi be bamutairemu ekiriho aho nikishusha nka kirungi kwonka titukiriire ebyo ebiteekire ebitakwigurwa nibitugambira ki? You wait noija kuza aha TV aha noreeba aha kaara nogamba recorded kwonka tegyereza UNEB ei abaana baawe barikuza kukora tibarikuza kukora obu obubox obu nareeba aha no way no way nibaija garuka nibabareetera what is bus ne baana Niiwe barabe nibaguzibwa omu chemistry what is bus ne baana hati ogwo eki yaanakugambira noija ku concentratinga ahari ebyo abaawe orikwihayo yo you need to go back there ogu yagamba akagambo karungi akokushanga ngu nitureeba abaana tubeeta drop outs even corruption is in education kandi gavumenti niyo ekugisetinga omwana wa Tanzania nashashurwa emitwaro 14 z'amatanza buri mwaka Abo ab'okukura omu mashomero nkaitwe oku twine UPE kunu. Kwonka owaitu omu Uganda owa UPE aha rurengo rwa primary nashashurwa shiringi 93 omwaka. Nibamubara 3300 per term. Mbwenu hati omushomesa atongyeremu zikeyongyerayo akore ki? Because omuntu wamuheereza 3300 ngu zireeberere omwana ameezi ashatu, ahabw'enki atakwongyeramu ghosts ngu obundi akaatunga akasente kairiireyo abashana bo kabakwatiriire kabashobeirwe. Ka nikyo bakutumira toilet paper 40 kuzikoresa omu meezi abiri. Owaabo zitariyo. Ka nikyo batakwitirwa nshoni kutuma omwana emyeyerezo omwenda. Oyebuuza aze kweyerera ki? Omwana akagamba emyeyerezo okabyakira ebitabo ow'eishe-emwe bagire bata? Nibaronda ahu baakurabiraho. Oyemerera aho obiihe omunya Uganda ngu omwana yaataine fiizi baamuzibira kubuuzibwa ngu rdc neemukwata bakwasire oha? Hati shi rdc naaza kukujweka? Egi nkaito tiyo emibazi rdc naaza kugiteera emibazi? Rdc naakushashura? Nakukwata omu institution eyo eishomero rya Gashomo turi hariya Kiitaagi oijeyo rdc eze kukwatayo emotoka. So now I am telling you because now set up ei turiho we are believing now in privatization than the government set up. Hati omuntu orikwenda akanyitsi nairukangira owaawe Gashomo, Gashomo ohikiise abaana ensi nekureeba itwe titukwetenga mbwenu owa hariya buseeri buzima takuza kwirukanga owaawe. Now kwonka aba nibo bokukiika ogu na orukiiko narukondakitinga aha ishomero rye agaruke agyende arukondakitinge aha ishomero rya gavumenti ogwo asikowaringire highly abantu barabayo nibasiiba bari omu layini nibenda kuza omu ishomero rye hati erya gavumenti aha buseeri they are the same implementers so eki ntakwenda eki ntakwenda n'omuntu kumbiisa obwengye obu bamwimire kare hati bakaija bakabimurozaho Nabwo batakabaasa kusesitaininga bakaija bakabimurozaho ahi natugambira manya kuza omuhiima manya kwihayo ebintu ebyo ebyo gavumenti eki yakubaire nekora abaana aba Mbarara secondary barake iwe hati ogiireyo nobihirayo ebyo ebiri new kwonka itwe oku tibiriyo nambwenu eziri ebyokugamba manya curriculum manya ki nyowe itwe curriculum ei tukumanya nokugira ngu bashome omuri nyankore omu primary Nikyo kizire nikihindukaho kugira ngu omwana ashome omu Runyankore omu rurimi rwe. Nohurira nibafuntura Orunyankore hati n'abashomesa bagumire. Kwonka ebyo manya handi waaka ezi ezabaireho manya ki manya ki manya ki. Sebo ori omu ruhuzo otaruta omu bantu, gavumenti ekubiihire ekishuba kyawe okigumye otabiiha abantu okaba mubi. Yonaani yebare munonga Albert twamweta niiwe tumwetsire. Tata twamweta ngu atuhereze twamweta ngu atuhereze ekishushani eki yatuha very well kandi And it's okay. So mbwenu nanyenda ngu now Albert tugambire egi enkora nsya etandikire ryari, ekatandika ryari, netandika ryari kandi twahika hi nka Uganda New Curriculum. Then you can as well respond to some of Yebare those. munonga Paulo. N'abatuhurikiize. Eriizooba naashutama na ba politicians kwonka kandi really nooreeba omuntu naagamba ebintu obumwe one aba atarikukimanya kwonka ahabw'okwenda kudifendinga eki ari nari ahabw'okwenda kudifendinga eki arikuhurira ngu nikyo kishemereire kuba kiri atandika kubeiha kuriya n'ebindi. So oshanga aine okujunwa kukye omuriwe. Kwonka niinyenda kuheereza, nyowe niinyija kuheereza technical information y'ebiro. Ku baraabihakanise n'oku baraabite omu politics tibyangye buriya hariho orikutuhurikiza niwe oraabicencure. Curriculum egi etakatandikire omu Uganda ekeeheereza emyaka 12 nibagikoraho research. Nibakozesa agandi amahanga agaakuba gaine nk'egi ei tutandikire nka Japan, nka Iceland n'agandi. So ti kintu kitandikire from the blue, n'ekintu kyakoreirweho research munonga munonga. Ku yaaherize kwija yaatandika, baagira abantu bu baapikingayo ahabwa budget constraints bakye abu naabaire ndimu baaza kututraininga etakatandikire. Kandi of course. Implementation z'ekintu kisya niziba ziine challenges nk'egi resistance ei baine. One n'obu baakuba batakukimanya ekiri on ground kwonka naturally they will voluntarily they will oppose it nari they will oppose it in defence ya ya politics zaabo which is not the case ekitari kyo mbwenu. So ku yaaherize emyaka 12 nibagikoraho research baatutwara baatutrayininga n'abandi naitwe twatandika kutrayininga abashomesa retooling ku yaabaire eri omu about nka nka 40% ya retooling y'abashomesa buri ishomero haareebekayo abashomesa barikugimanyaho bakye. Abaine basic knowledge. Abaine basic knowledge yaayo yo hati new curriculum yaatandika. Of course twagaruka twagyenda twa evaluatinga n'obutabo bwayo bwa new curriculum, text books, nazo twa twazishujuma kurugiirira omu research ei baagikoriire egyo emyaka 12 nabwo twareeba biri aha standard nabwo bwatandika kwija omu mashomero. So hati ba pioneers baayo abaagitandikire bari omu senior three bagiire omu senior four so babiheerize emyaka 13 emyaka 3 etandikire n'obu yaatungiremu challenges za covid kwonka yo hati noogibarira emyaka 3 etandikire kandi n'oburi na hati nibakirituuringa abashomesa in holidays abashomesa nibabacwa busy kubarituuringa oku baraakore oku bara approach y'okugishomesa. Eki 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 Jonan arikugamba ngu ebi twashomire emyaka egi emingi ei twashomire bikaba bigwire. Okushoma tikurikuhwayo. Nawe hati obu ari aha naashoma. N'obu akushora hati naayega aha akantu kasya naakakozesa omu politics ze. So okushoma tikurikuhwayo. Tikugira ngu ebi twashomire bigwire. Kwihaho bikatuyamba kuhika ahu turi kugira ngu twegye Tukwatse n'abu ebi ebisya turi ebitukweta bisya. Hati tibarikubaasa kupikinga omuntu owaakomire omu P7 ngu baije bamushomese oku araashomese egi new curriculum. Haine ahu byatuhikize, haine ebi twegire, haine n'ebi turikwija kwega. Eki naaniinyenda kukorekitinga aha muntu kashoma eki yaanaagamba, nayo UNEB eherize kukora research ya set of exams ezi eraasetinge aha senior four. Ti nk'ezi eza old curriculum ezi arikugamba arekye kubeiha abantu. Ziri scenario based kandi otakahikire omu senior four, Okwija omu siniya waani waakora topic y'okubanza, omushomesa amonitaringa eki yaanayenda eki naaningamba competence y'omwana. Ku arikuba agiine amusikowaringa amanya ngu ari accomplished, haine oku bakuzisikowaringa, ari moderate amuyamba ngu abe accomplished, ari basic amuyamba ngu abe accomplished. Amusikowaringa. Buri topic scores zaayo nibazohereza omu UNEB. Omwana naaza kuhika omu siniya four abaire scored kuruga omu senior one oshanga aineyo 20% ezi baatandikiire omu senior one aha topic eki turikweta activity of integration ku arikuheza topic bakusetinga ei barikweta activity of integration eri scenario based nibareeba a communal challenge oku barikusetinga exams eki ndikwenda kugambira Gashonga a new information nibareeba challenge eri omu community Bagirelatinga na na bwengye obubaire buri omu topic ei babaire nibashomesa. Bakora scenario. Ente ku erikugira omuriro gwarenga temperatures ezi obaire nomanya, noteekateeka ngu niki? Hati egyo ni challenge ei omwana ari familiar with kandi abaire nagishoma n'omu class. Hati ayongyeraho agira ati ninkora eki n'eki kurugiirira aha bi nshomire kandi n'ebi ndikureeba. Egyo niyo activity scenario based questions. Niziba ziri hands on kandi ziri relatinga challenges ei omwana ari familiar with. Ekirikucwa egi new curriculum Uganda based erikuruga aha biira nk'omu geography bakaba bashomesa nka farming in say Netherland. Netherland eine temperatures ziri so different with Ugandan temperatures. Kwonka benda ngu omwana akozese obwengye obwo so biguma biri theoretical omu mutwe gw'omwana. Kwonka hati egi kandi egi new curriculum it was a reform tibaragihindwire yoona bakahinduramu ebimwe mbwenu ebyabaire nibareeba ngu bishemereire ku phasing out baabihinduramu baabireplacinga n'ebindi it was not an overhaul it was a reform ya curriculum so omwana ogwo. Aba nabaasa ku ansaringa ekintu, kusorovinga ekizibu eki bariretinga nakozesa obwengye obu ashomire omu kilaasi. Kimuyamba ku riretinga na environment ei arimu na n'okusorovinga challenges zaayo. Obwo ebi ebi Jonani arikugira ngu tibikatandikire, byatandikire. Kwihaho in defence of what he wants, naija kubigamba ati on air. Naija kubiha political phase. Ati. Na n'abazaire abamwe ba babimanyire kwihaho eki gavumenti eriyo nekora nk'oku mwakikora aba management ya Sky TV n'okwija nk'aha tukagambira abazaire ekiriyo nikitekinga place. Eki batarikumanya nareeba nka report card y'omwana emushobera. To be honest, omwana owangye ori omu nursery na P1 report ye tihaine enteganisa ngirugaho. Kwonka hati itwe eki turikukora naimwe eki murikutukorera n'okutureeta nk'aha tukagambira abazaire. Naaba ningamba aha kubaasa kw'omwana waawe ninza kumuha a report, ninza kumugambaho oku mushomeise. Naaha kinaana, waareeba ngu kinaana t'omwana ahikire oirukanga ogyenda. Kwonka hati ningi detailinga mugira omu co-curricular activities omwana taku participatinga n'abandi. Omu projects omwana na participatinga kandi akora ati. Omu omu omuri egi topic ei nashomeise a performingire ati kwonka ekirikumwita n'eki tariku tarikugamba ari ni introvert. So omuzaire aba detailed kumanya omwana we. Eki naabanza kugamba buriya obu naanintandika. Kwonka baingi abazaire tibarikufayo aha baana baabo ngu ashome detailed report ei naamuha. Ahakuba ekirikweta report naakasamarayizinga nkakakuha oyeruka ogyenda. Kwonka hati ku orikugikwata omanya ngu omu co-curricular activity ogu mutabani wangye ni murungi omu kuzaana omupiira kwonka ti murungi omu kwirukanga ahabw'okuba nibiba bihandiikireho. Nyowe ow'omumpaire ameezi ashatu mbaire mwine nimmanya ku mukukiza omu meezi ashatu aga kukiza iwe. So naamuhandiikaho ebindi ebi. Ekindi eki naaniinyenda kugamba aha bagyenzi bangye obu naanimpurira okukira munonga Amoni. Maybe ekyamuheru ninga second last. Second last. Twatayo obwa clips omwana owaakozire ekiipa gas naabagambira na bridge examples ziriya na na non electrical safe ei twareeba. Kwonka in defence of what eki yaaba naayenda aguma naareeta emikyeka, naareeta emihini ahabw'enki ebi ni new initiative ataabigambaho akabisiima. Kandi na n'ekindi eki Gashoma yaaba naagamba, projects nizitaana na practicals. Practicals zo ziriho, ziriho nibaza omu lab abaana bakora kandi zihindukiremu on the that omwana naaza omu lab ayeproducingire ekintu we nkawe. Now nizitaana na na projects, project ni new initiative takuza kuza omu mukyeka. Ni reasoning y'omwana na Ni reasoning imagination y'omwana na kukora ekintu kisya kandi ebyo ebintu biriho nibabikora. Nambwenu nka Mbarara Secondary twine a big room ya projects ezo munonga. Okay. Well, ningira ngu ningira ngu egi show twacwamu kugi twacwamu kugi ahabwa ahabw'abaana kuhuumurika. So twaba nitwenda ngu kushoma school fees, byona omwana yaaza kushoma ki, byona ebyabaire bikuru. Egi show probably being the last abaana baza aha ishomero omu term egi yaaza kutandika. So we shall have just one one word aha issues za za Albert ezi yaaraizinga Thank you. then tuconcludinge show. Hati my brother Albert nanagambire nyowe emyaka ei nahikya nimuraingwa omu bushomesa. Kandi ngyenzi omuri others nyine naba trained to a certain level ei ndiho hati ei ntakwenda kuza ku exposinga aha air. Kwonka ku turikuba nitugamba ebi, kwonka my brothers Amon na Jolan bo nibaija kandi nibatamu politics. Tukaaba nitu criticizinga ekintu omu buryo oburi kwonka twareeta politics tukazitamu buri kimwe kyona hati kishusha kubi. Ningira ngu na version yaabo ku eraabe ehikire kandi tutagipoliticising. Kwonka ka turekye kukita munonga. Reka mpeze point yangye. Eky'okubanza hati eki arikugamba, project, projects zosire for instance nk'omu agriculture, they have been doing projects otaihamu nikisya zosirwe. Nkaziiha because nitubaasa kuba nitu mixinga practicals na projects. Hati watandika project y'okugira ngu ka tugire ngu wakuriisa Watandika project y'okuriisa embuzi, y'okuriisa empunu, y'okuriisa ente, that one becomes a project nk'omu agriculture. Kandi na kare bakaba ba introducinga na ei barikweta continuous assessment. Ekirikwenda kushushana n'eki, eki ekyorikugamba ngu nitutandikira omwana aha senior one tugumizamu nitumureeba. Oku kyahwerire nakyo kikuhwereraho. Then eki ekya senior four nkugambe hati, nyowe nyine omwana omu senior four, naaza omu senior four. Bakaba batushabire 8000 ya DIT ngu baije ku bareeta loan esente bakazi refundinga zagaruka. Then bagira ngu examination na setting tikiri nkahi aha nkuru. Mbwenu hati eki waaba nokingambira hati ekyo nimba nimba ekirikumanyisa. Kandi omu bantu abakuta nyowe nka ninkora eki barikweta vocationalization of education. Mbwenu shi hati kugira ngu egyo bwetandika ekagumizamu hati nikyo ekirikugira kita? Nikyo ekirikukorwa eshaaha egi. Then two, waaba nogamba aha school fees n'ebindi, waaba wa attackinga private institutions. New curriculum neesha kuba threatening. It is not You seem to be worried. I'm not worried. Kwonka nyowe tindi worried nk'omuntu, ningireeba. Kwonka nitugisigisiriza munonga ekyetakwija kwakivinga. Lastly, second last, hati eki yaaba nogamba ekya ekya private, hati twaba nitugamba, waaba notugamba nka Mbara High School ngu neeshaba emifaratso, mbwenu shi eishomero ryandishaba miriyoni n'emitwaro engahi almost 2M kugura akafaratsi k'emitwaro 10 nikirema. Kandi niinyenda nyowe niinyenda kusiima private institutions. Private institutions nizi providing education at the cheapest price eri ahansi munonga. Ahakuba no imagininga eishomero rya gavumenti eriine structures, eriine lab erikushashura abashomesa boona kwonka okashanga still nirishaba 1M kandi oshanga erya private erikweyombekyera, erikwehegurira buri kimwe nirishaba emitwaro 9 naryo miriyoni. Hati ryaba expensive ndiiha? Nari oshanga erya gavumenti nirirentsya 1M, erya private ritakugihitsya. Hati ogira oti oti private nizitaahiguzibwa n'amaguru. Then lastly, eki naanye ndakugambaho, Naanye ndagamba aha kya training training of teachers. Nyowe to me ku nakuba nintamu input yangye. Yakyeta retooling. Retooling, tinkukyetsire retooling. Nkabe niinyenda tutandikye na na institutions oba na universities oba na institutions ezikutureyininga abashomesa. Baaza kurugayo barye bari equipped n'eki barikuza kukora aha ground. Kwonka hati wagira ngu okitandikire aha okiikanzye n'abantu abari half baked because teachers omuntu eki bakushomera kyaba kiri omuntu yaaba nakishomera emyaka ena iwe bakakuteeba bakuteeba ebiro bina ngu oije otureyininge eki omuntu w'emyaka ena. Omushomesa ogwo naija kuba ari half baked. Oreetenga emyaka ena kushomesa okuhindura omu curriculum kugira ngu hati approach ya topic n'egi do you need 4 years or so? Tikugira ngu ni approach yonka, approach and methods nibyonka ebirikukorwa byonka nooba otarikugira ota, otarikubimanya. Mbwenu nyowe noshomesa omu kicweka nimara kukora. Ogu ni science teacher ba Ni science teacher manya, ayesire omu lab, ayesire omu practicals. Kwonka hati nooza kugambira omuntu owakushomesa omu kicweka akashoma eki, aha university akashoma eki. Orikushomesa okubaija omuhini, hati twakweta kushomesa aba technical n'abandi. So nooreeba tikiinemu challenge, mbwenu challenge ku eraabeho, at least katugambe we have no challenge with this kwonka nitwenda habemu okutebeekanisa n'okuta omu layini kandi turekye kukipoliticizinga kwonka mbwenu ku tukuba tutagambire mazima ekintu kizaguma kyangire. Kwonka to be enshoboorora ei yashoboorora nikyo kikuza kusevinga education yaitu nikwo in case kyakorwa ku Kyakorwa. Kyakorwa it will save it kwonka given the quality of teachers and what they are doing na time bakukyereza Nindeeba kiri hare munonga. Nangwa n'abaana abu twine omu maka abarikutureyininga bonka, abu baine ahabw'okuba tibaine abu barikutureyininga. Naataaha omureeba, oreeba ebi barikugamba, obumwe ari omu mikono ye n'omu mikwato ye n'omu migyere tibirimu kwonka omu kanwa nibabigamba biriho. Finally n'okushaba obuntu bushatu. Haza munywani waawe omugurusi Ssalongo Maizimer yaagira ngu nawe abaana ngu okushomesa gavumenti etakukwasiremu bo nibakubohereza kuriisa esente. Nabo nibyo ebyo. Manya nibibacwa omugongo actually projects tuzekorere. Hati naniinyenda kubanza kwebaza omwami ogu. Albert. Albert. Omwami Albert enshomesa ei watureetera aha n'ebintu birungi munonga. Kandi n'amaani agu nkureba agu obiteiremu nago nimarungi. Kwonka ninshaba Ruhanga ngu gavumenti etakucwa omukono. Manya obu okwo nitugamba ngu ebintu nibicwa politics, ni baingi abu bacwire omugongo. Kutandikira ahari President Museveni, ogwo owatsigireho omukazi we ari omugore akaza omu kishaka akariibwa ensiri. Ku arikureeba ebi ebirikubaho hati, tikyo yaajwereire. Nikyo turikugira tuti huumura otareeba ebihagaro. Nikyo orikureeba nitufa nawe tuti huumura muzeeyi otareeba ki? Ebihagaro. So nyowe ninkushaba ngu batakucwa omugongo. On this issue, Mwaba nimusiima aba Omwami Paulo na management za TV ezirikubahereza platform, mugambire n'abarikubebembera nabo babayambeho nyagura nkwagure. Mwareta initiative omuri Mbarara Secondary, reka tuhurire ngu n'omwana wa member wa parliament w'ekicweka eki egyo initiative ku agiresire yagikunda nawe nashomesezaho. Reka owarekye kumutwara Japan reero akatubwira ngu ebi yateeka nibirungi. Iwe ou orikushomesezayo muteyo, owangye amushangyeyo. Reka kunguumaaza, owaawe okamutwara ahi waamutwara, nkihikayo hoona ongambira oti omugaati niguriibwa, nkashanga nyowe ngutunda nguha nyenka, ngu iwe waaza aha chapati somewhere. Example, abo aba nibabaheereza media, naimwe mukisapotinge, mukukikora real. Abeebembezi baitu, niinyenda naanye nze omu ishomero ry'owangye Kaicumu, nshangyeyo omwana wa chairman we C3 ashome n'owangye. Nibwo ndaabilivingire omu sensitization yaanyu eri verbal ekaba practical. Ku tukureeba nimubyehara, tumanya ngu eki murikututamu kigwereire kimwe. Jonani esaati egyo okagigura nkahi? Esaati egyo okagigura nkahi? Owaitu Kazo twine emyenda mirungi munonga. Okagigura Kazo? Mm. Are you sure? Yes. So mbwenu abantu ab'engaro boona nogira ngu baija Kazo bagurayo emyenda? Kandi shi kandi tiyo mbeera tikyo eki ndikugambira ogu nkagira nti reka kukorera Nogira ngu abantu boona baryabaasa kwija Kazo kugurayo esaati nungi nk'egyo? Kwonka Kugura tinka omu ngaro kuri omu tinka kasenta. nikyo wareebera ntagira nti nkagiiha mu Ahabw'enki dukurani. omwana owangye namutwara Japan noteekateeka ngu tinkupuraningira wondiijo? Aha hati eki ndikwanga n'okuza Japan reero okagira ngu gumize otazi eki naatsiga okwo nikyo kirungi mutsigazi. Ah, niinyenda ombeere ow'amazima ogire oti buri omwe ari ahu arikubaasa. Obwo ogwo nikyo ndikufa nawe. Amon lastly. Abareebi abareebi ba Sky n'abahurikiza ba Ba Radio 5. I have always ninga ntwire okusiima headmaster wangye wa primary in fact n'owa secondary. Kuruga omu primary Muhara wa w'Omwami Godfrey Turyakira owaabaire ari headmaster wangye na mutabani w'Omwami Musinguzi LD nanka nibamweta Dickens, Dickens aka ari omu P3 ari omu P2 Sharon ari omu P1. Naakoreramu izi first grade nabo baija baakorayo first grade. Ndi omu senior Butobere akabwayo abeeye bakaba bakushoma nabo Oklong kari omu senior one turi omu senior three. But you now go to schools, I have shared it to you, ba nibashohoza fees bill y'amashomero ago. Government schools, the first 60 schools ezi turikweta government founded schools ezateirweho n'abakubuuzi because Butobere eri eya 57, Ntare eri nk'eya 56 nabo. Kwonka hati ago amashomero eishomero nka Ntare last year senior one bakaba senior three bakaba bakushashura million emwe n'emitwaro ashanju. Yebuuze ow'omu ngari ow'omu kitongore ky'ekyoro, Mari ekigigara ekyoro, naaza kubona milioni emwe n'emitwaro nshanju kutwara omwana Ntare. Omuntu wangye ori ori buga ori ori Kitojo hariya kuronda oruguuto rw'okurabyamu ekitookye naaza kubugana kumiitinga post ya Ntare. Now, naanakuhiga eishomero n'obu raakuba ntari gatuura. Omwana aruga aha aza omu scholarship omu resettlement Kanyariro K1. Ashoma nursery arugamu aza omu secondary aruga aza aha university ahika aha university niwe akutomera na scholarship ya state. Owa Jonani agaruka aguza n'akabanja kakye kuhitsya amuhiire akatamu omugorosha nka kehusire kati akihika abura n'omuriro. Yamaze n'okukuza ebyoma. Niinyija kuvolunteeringa okukuha history ya Mburu. Ahabw'okugira ngu waagigambaho munonga. Niinyija kuvolunteeringa omu next show. Orwakashatu orurikukwataho niinyija kubanza kulecturinga ahari Mburu zitakagiire omu Whether I lecture me whether I don't, but, but people are bleeding because similar services should be extended to other areas, not one community. Because education, by the way, by the way, Paul, West, West African proverb, I mean African proverb negira ngu omugambi w'amazima aine taine banywani because nagamba amazima. Okay. So omugambi w'amazima takagira ki? So edakiika eza nkumare twazitwara nyingi. Yes. So nkumarira simabona babaturikirize because messages ezazabagezaho ninye nka moderator almost. Impamvu aho Kasheesero nareeba TV yagira ngu twaba ngu aba Mitooma twabanika kwonka kyo nakaraba omu ishengyero hariho n'ogwo owa Kuruzi nayenda eya Kashongi nawe yanareeba yagira ngu twebare nanka show nungi ku nareeba Agasabo nokimanya Ibanda tariyo nareebaho New Kid on Block Agnes webare niiwe kutureeba n'abaingi boona abu ntareeba Abakuru okubiri nibebare boona. Okubiri ningira hati ndeebe kufuna hit. Twaba twine abantu baingi bakutureeba buriijo kwonka abanya-Uganda this is a clarion call abaana nibaza omu ishomero. Egi tendency y'okubagira ngu abaana n'aba UP ninga n'aba government either we cut it off tutware abaana bashome ninga tuteeke government aha ninga. Eki abaana baitu bashemereire. Okay, well, okakora mwenda, right? Okakora mwenda. Yeah, I got my nine aggregates in 19. Gashom, are you comfortable kusharinga eki wakozire aha P7? Tori comfortable? Ndi comfortable. Mwenda Yonani, ori comfortable mwenda kusharinga eki wakozire aha P7? Aho mubasa kubaiha mbwenu ka let me Tori keep it myself. comfortable? There is no need. Okereza kahi P7? Kereza Kashwa Primary School. Kashwa, eh. Yonani okereza P7? Hmm? Ah, ati nitwano ati twano gamba nyote omwana wange takagira heru ntwara hati niho bari tene omwana ugira heru. Yonani uko uriho ukurima. Yonani akereza Nyabushiki. Umwana kasho yaheri. Niyo bari. Yonani akereza Nyabushiki and akereza Kashwa. Kashwa. So Albert finally, that's finally ibare kwijasho ni I want to emphasize ngu Sky TV isheme ku hosting another time one on one information ekarugayo teine is our political distortion. So finally Albert, what no tusibura ngwenje. Ah, ebintu kama bigakemura abantu bagamba school fees. Uganda eine liberal system. But these are government schools. Nazona zitaka liberal. Eine government schools, eine na private schools. Tuyere kudetermine ahantu hari liberal system yayo. Ndavuga private schools zo nizongeza school fees akusitya obuza kwenda. What about the government? So government schools nazo ekinanenda kuteera omuranga eby'abazaire babaire batamu amaani batakitamu maani. PTA na board niyo erikushutama structure na school fees. PTA is Parent Teacher Association. Konka abazaire bari detached from the school. Noba orikukurira board n'omuzaire. Omuzaire niwe orikutaho ki school fees kandi niwe orikureeta omwana. Structures za omuntu kuba appointed kuba chairperson board na committee ya board ashemereire kuba atari politician kandi ashemereire kuba atari mushomesa nebiha omu community kandi nabo barikwija bakakora structure ya school fees. So kerikwija tuition bagigambire kuri omu board kandi nimwe abazaire abarikugyongyeza muzeyo omugisha. Nyenda kuha example, nyowe ninkozesa example ya Mbarara Secondary school fees yitu y'omwana okurara. Kagire ngu Mbarara Secondary neza kuba comfortable kushashura DJ mention nawe ko twagimentioninga muno muri ekyo. Emitwaro engahi? 60,000. Omwana orikuraramu wa boarding owa day nashashura 30. Ezo. Naija zikozesa kandi nanekindi Ezo nyingi. ekizire kwihaho. Information kachana kakamaremo kari mu school. Amount turikuza kuhendera bureki. Kache because Kare kahendere ndo mungatiza. Muka school fees. Because I see a school like King's College Budo neza kushashura 2,505,300. I see a school like Gayaza High School neza kushashura 2,600,000. So what I is see a the school point? like King's College Nabingo 2,800,000. What I is see the a school point like, now? Like Jinja SS Mount Mary's and Amagunga is a government school neza kushashura 2,448,000. Those are typical government schools nangwe zigona abakuguzi. Zozo zine board. No kugira board, they are controlled by Okay. because it's a government Albert Albert All over the yes. 60 schools nizo zirimu. Ezi board eziriho abazaire nimwe abazaire abarikucomplaininga school fees mugarukire omugisha mukita ahansi mugambire mwamuri abazaire mwine PTA yanyu murikushutama aha board kukora structure ya school fees. Kandi naga amashomero agari under churches, church founded schools, nohurira 1,050,000 konka turikumanya details zezo noshanga hariho nk'ekyombeko kibarikwombeka kya church bateireho esente zaabo. Bacwire mu kimuga fees. Hati baija bacomplainingira ahabwokuba yakugamba as a whole tiyakya details. Yakya details. So eki ndikukundira nakyo aga egi new curriculum ahabwa structure yayo oburungi bwayo tiburikwija kuba determined by the nature of the school. Oburungi bwayo nibwija kuba determined by the nature of how teachers teach it in a specific school omu ishomero eryo. Omwana nobwokuba otamutwire omu ishomero ry'amaani eryorikuteekateeka kuba what is even in the pipeline. Omwana naija kuheza senior four certificate ye hatariho eiziina ry'eishomero eri under ministry of education is accomplished which means he can Ahi yahereize hoona. Which ekyabaire kiditamininga kutunga omurimo gwe ahabwa ishomero eri yahereize kitakiriho. Eh so oburungi bw'omwana kushoma egi curriculum egi n'oburungi bw'omushomesa in whichever school ei araabe arimu. Okay. Ruhanga abaheereze omugisha abaabahurikiize. Nimbashabira omugisha aba management ya Sky TV na Radio 5. Nitwija kuguma nitubagambira information egi kandi mute amaani maingi omu kuhagira egi new curriculum mukwatse gavumenti ahabw'okuba oburungi bw'eihanga eri buri based aha kusikiringa omunya-Uganda na n'oburungi bwaitu twena. Okay. Murabe gye, Ruhanga abaheereze Kwonka omugisha. owa owakutrainingire ku aratrainingire abandi, egi project neeza kuba successful ahabw'okuba oine information. Kafuru kuruga owakatonga. Mbwenu owakatonga. Noshasha. So so Mwami Amoni omunya FDC kandi of course ni secretary aha rurengo orwo kandi Omwami Jonan n'omunyakazo niwe coordinator wa Nup omuri Kazo. Gashom ni secretary wa nrm omu kibiina ekya nrm hariya Kiruhura district kandi honorable councillor ohunikire egomborora egomborora nkuru ya otakumanya youth chairperson bakurekire egomborora nkuru munonga ya Keshunga one of the oldest and historical sub counties n'okujwekyera so n'omuntu mukuru omuri Kiruhura omwo. Albert is an educationist kandi really ningira ngu eki twabaraganiise eki eki nanimwenda yakituhereza kworeka ninshaba Sky TV ngu oyongyere kukuha obwire obu turiyo nituza kuhuumurira abaana oyongyere kushoboorora ebintu ebi. Indeed hatariho ezo politics ezirikuruga omu side of which you can't avoid, you can't avoid. So nibanyeta Paul habaho ogundi murundi tukwatane omu rwashesha nyenkyakare ei nkwija kuba ndi na Peterson na Dativa Katushabe twaba nitugyezaho kureeba ebikufa omu ihanga omu. Munsaasire Sky Management, 19 minutes n'ekintu kihango munonga kukyongyeramu. Kwonka abashaija aba nibaba baine enshonga nyingi. Ate akatarekeka, takamuheru, takamuheru. Takamuheru munonga. Nahabwekyo mwebare munonga, muraare n'obusingye Mukama abarinde. Amiina. Ebiti.